Olo e whaafonga mai pia i le Radio Samoa, tasi lima i watolu a mo. Samoa i manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Mali e mai a ia o e lo utina whaamangalo au so uanga sala ini yang ti se sa o whaia o oilo utina o te sulua ia so whaingata mai i le iwa o masina sa e ave au i lo manawa o te whaawitai i le atua sa whai oe mao uno foanga ta fia tausi oe a o whengai mamai o le tino ta fia tausi oe i le tibu malela o alofa nei o alofa na Jehova o ia i lo tama o ui o le pae ma le aule i te mi whaingata yo mātou o langa e te tū mai pēa ma e sapa sapai yo mātou manai ina i a fua mai whaawetai tina i roanga lelei ua whai oe lea mao usei le malosi ata le atua e whaasosoa le langia le lingi whaua mai o ana whamanuianga ta fia tausi oe a o whengai mamai o le tino ta fia tausi oe i le tibu malela o alofa nei o alofa na Jehova o ia i lo tama ta fia Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Hallelujah.
atu ia te oe le awenga le ua fusifusia. E tusa malou a ao malosi ia e whaasauina e ua tuu e oti. Oi mātou fo i olu nuu ma le lafu mamoena e whangaina. Mātou te vivi ia te oe whawawau. Mātou te tautau atu o vi inga e lea tupulanga. Ma lea tupulanga. Le nei lava tai au sing lo mātou atua. Mua mua me uma. Ona mātou pese o vi inga malanga ina lo manu malo. Awa ua mātou maua fo i le aso fau. Ona oe. O mātou sapi au whamunianga i le nei tai au sing whaosofia i moe ngā ruanga o le lota fia. Whaile vi inga ma le whaafitai i ante oe i le nei lava tai au o mātou lu whale ai o lotoa ma le lota fia lo mātou te mā. Mātou vivi i ante oe, mātou wifo i o luma, mātou whape atu e pa ia lava oe le atua o au. Te tau maura mea i ante oe le tau langa le vi inga pera mātou wala usua i le nei tai au whau. Mātou vivi i whaapale ina o le tupu, so i fua ma le wawau e o le whawawau. O le atua oe la eil vi inga le malu o le atua oe pulipulu le mātango fie. Ta mā whaftai tele lau mea lofa, o le ola fau o mātou maua le nei tai au. Whaftai lua lofa o le fau o maboli ma te mai le fau launga le tino. Ia ma e whaapopol nei aso fau. I lo lato so i fua mātou o lia aile nei aso fua o se furu baru i aso mea. Mātou fo launga o le rei te sanga. Ia o le mātou malanga o nei aso lo mātou atua o ai ea mātou te malu ai ua nao o e lava. Ua nao o e fo ilo mātou atua. Mātou te mau ai whaamurianga ta mā. Ala fo mai matau tai. Le mātou fo launga o whai nei. Ia manu ia whaiwa le awhengai ma le tunu. Le amatanga o le nei aso fau ma le nei vaso fau o mātou samalia ma le wha moe. Maua se lātou mālo longa le lei le whai unga. O le nā fo iwa yaso o atua na iatu. Ala whangia na ia mātou whanau, maru tia ma leo lao ina lātou le paolo o au. Ia o onga la whangai mai lātou re ne yaso. Ta māwha mni e whaiva, lo whangai pēr mālen ta matai whaia onga lo ngawha ma lea o ina o na ia mātou whanau. Mātou tira nofu a tino mamau e manatua pēr Samoa na tino e pēre loto na mātou le talo whamoria na tino. Manuia te itai o Samoa, manuia na ia mātou a inga, mana ia mātou tangata uma. E le ngate Samoa so se vaenga o le nei lalo langi. O lo alala ma pāpā awai. Whamunia fo le nei atunu o New Zealand o mātu na nofo mamawai. Whapena atunu uma o le nei lalo langi. Le mwhaura ngalo, le talo mo na ia mātua tu asin sina o Samoa. Tu i mai muri panga ma le tāpo inga, malu mahota malawa, so se no whanga o tausia i lan tau. Mātu talo, lango o maluino o lātu tonga ti ngā le mawhana whana o au na newa i taima le malu lū. Whafo i sia pelo lātu si fua lau le tino, siri lava i le anganga. Mea umala whaura mātu whaia nea sa whaulo mātu tua, mātu whaia lava ina ia fo i atu rupi inga i anta oe, ofo nai tuai mo mātu tangata lo mātu tua whaimau mea whaingaruenga, iso se mea te whina ngalo iai. Ta mawha amria le tautua roi sa mora nei aso a toa ua mātu wole, mātu pala au ne mea malawa ala sua whamanu malo Iesu ke risoro mātu ni mora mātu whaola. Amen.
mana ole vi inga le tua langina la vai pese ale o talbore ka de sia me tisi mai whangatongo America Samoa le tautua mo e Radio Samoa ua tātonu le tulai ono. In this update, making KiwiSaver compulsory from birth could be a partial solution to the superannuation problem. New Zealand First has announced an election policy that would aim to create a KiwiSaver generation. Leader Winston Peters says the government would contribute $1,000 at birth to help create long-term compounding wealth. But Massey University banking professor Claire Matthews says there are so many uncertainties about the future of the scheme. There's been some discussion in recent times around having a look at KiwiSaver, and this could be part of a KiwiSaver 2.0, but I'd be reluctant to see it being done in isolation. The Civil Aviation Authority's investigating a helicopter crash in Mount Aspiring National Park near Wanaka, which has left 2 people dead. Emergency services were called to the scene just before 10 yesterday morning. An Auckland principal fears NCEA reform will further disadvantage struggling students. Year 11 students will need a foundational literacy and numeracy award under the new system, while senior students face compulsory exams in every subject and must pass at least 3. Albany Senior High School Principal Claire Amos says Cabinet papers acknowledge that changes are likely to impact at-risk learners. So our Māori, our Pacifica, our ESOL learners and our divergent learners are likely to have greater rates of failure because of the narrowing of the curriculum and the lack of choice. More than half of Kiwis believe the COVID pandemic has left a lasting toll on their working and social lives. New Ministry of Education research has been assessing the impacts on 16 to 75-year-olds with mental and physical well-being also significantly affected. A third of respondents say the pandemic had a very negative impact in at least one area of their life, while housing was the least affected subject. Young people were hit hardest in education, with 61% reporting negative effects. That's news. In sport, Warriors coach Andrew Webster is fearing a season-ending ACL knee injury for halfback Tanner Boyd after their 42-12 NRL League win over the Broncos in the Magic Round at Brisbane. Boyd hobbled off in the 7th minute. The Warriors remain second behind the Panthers after the latter's 28-6 victory over the bottom-placed Dragons to complete the weekend. Bruno Fernandes has equalled the Premier League football goals assist record for a single season with 20 as Manchester United wrap up third on the table with a 3-2 victory over Nottingham Forest. Lewis Clareburt and Erica Fairweather have won the 400-metre individual medley and 800-metre freestyle respectively to wrap the swimming national championships. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Ele swafa marumalo lo tātua ri whaolo Yesu ke riso mo mono whaatalofa mo whaafelo hai mo whaatu li mai fo i lewa tele lava male wha loalo sa mono watinu pele li pa ia mana mamalo lau whaafonga ngara nei fo i tai au sing-singi. Halo lava rasi fua manuia. Whamalo fo le tino ia le folau e mua lava vi lo tātu matai le langi wa tele lo na lofa. O le fo o tātu o ria i nei aso fau, o le aso o whaia le tua, tātu o ti ori ma tātu fia iai, whaafitai le anga le lei o le tātu tapa o sili le langi, i o mamoni mai holo tu si fua mara mātua malosi wa tātu fisi le whai manua le o mala le amatanga o le nei aso fau, mara nei vai aso man wha moe, ia na awani tia me umai le whai unga na vai aso le la whamai o le tātu matai le langi, alo whamai le tātu wa tua, tau tai tātu whalau, mara nei vai aso ma tātu whalau, ile lao lo na lofa o tātu, i nei vai aso fua, se furu mana papi i aso mea o tātu whalau, mara dua fe lua se fulu male ona o se mai la whaafonga le porokalame maru le tai au. Ara wele Samoa se fulima e watolo a mone whiunga ngal manan tau shaba e luaf, so son mai sini o le tātou Facebook, mari YouTube o le Samoa, se roa tasi matea mara whiunga vesta au jelo sio mato o na neita mai meni tau tuaina o se pa ele tu las fulu e le tai au. Nei maro lo sumaro si fomaria, ngal manan le foi tai au fau. Ia langi mai na lo sunga le o tawaivi ele li ile nei foi ia se fau a tata waulia, whaatalo fa foi ia Samoa la tunu pele. Mahalo le sui fuara nei tai au, wa vea tu i comments el tā pa anga le lunga fa mai, o ka se maru ruor kai au son, ia e saole lei, ia le na, o le atele na, ne fo i vai teimol tau sanga o tātu iai, o le a kaukele o to me le o le winter.
Yes. Ya le wa marulu e mana ia pia e folinga ba na le favea amba le afiafi le le marulu. Au le uriam kwa se ki aka ko a. Yeah. Le limo challenge lai ono la mai bomala fa fonga le tai au ole lu tau mole aso. Lu i tau mō le aso. Le atua whaao popo manuia. God adds blessings unto you. Ke nese lona mata upu e tolu se fulu, a olona foi upu e lua se fulu malefa. Wana wha ingoa ia te ia o Iosefa. Ua wha apea. E whaao popo mai e le alii ia te au. Se tasi tamatane. Le atua whaao popo manuia. God adds blessings upon you. O rasela. O le awhawhine la titi lea o la pana. O le tama itai lea na manao Iakopo. E whai maana awa. Peitai. E umane le fitu tausanga o le marienga a Iakopo malapana. Ai whai e la pana le tonga fitileanga. Ua aveane lo na whawhine matua o lea. E whai ma va a Iakopo. Ona toenga lue leo Iakopo mō le isi fitu tausanga. E tautua ma au auna lapana. Ona whatoa ma whai lea, ona au mai rasela. Le pele o le whatu o Iakopo. E whai maana va. Peitai. Ina ua no nofo Iakopo ma rasela. E pā rasela. E le mawhai ona ia whanau wina, se whanau mai lona manawa. O le mea ti ngā lea, sa nofo male neiti nā. O le ti ngā o le loto. I le mawhai ona maua whaamanuianga. O le whanau wina o se tamatane. E tusa male nau o tama itai Israelu. Ini ala tau whanau. Ua manatua e lea tua rasela. Ma ua whaamanuia lea tua ia rasela. Ua whanau mai lana tama uru matua. Whai mai loa rasela. O le tama lea na o whaanauina. O le a o whaingoa ina ia Iosefa. O le winga malea nganga na whaingoa ai e rasela lana tama ia Iosefa. O le winga foi lea o le ingoa Iosefa. E whaao popo ina mai, ele atua, manuia ia te au. Whapena umale mea na tupu ia rasela. Ua whanau le tama o Iosefa. Ai toi whaao popo mai foi ele atua. Ona manuia ia rasela. Ona ia whanau wina mai lea. O le tama o Peniamina. E ui e iaile mea na tupu ai. Ina ua maliu le tina o rasela. I le whanau wina o le tama lea o Peniamina. Samo ai. E
matautia le alofa siri ese o le atua, i lou soifua, ma lo tātou wola. O a mea ti ngā e whetaiai ma i tātou. O a mea whaingata e whetaiai ma lo tātou wola. O a fo i mawhatianga e whea ngai ma i tātou i le tino, ma fau, ma le anganga. Ma naia telele, whaai ngoa ina e Rasela o lana tama, o Iosefa. O lana lea mau, e wha o popo mai e lea tua manuia. Masanga wha o popo mai e lea tua manuia. I le tangata, na te langona ina lona wha tau waa. I le tangata, na te langona ina lona ngao i. E foa i mai e lea tua. Ma wha o popo mai e lea tua. Manuia o le tangata, na te langona ina lona wha tau waa. Na langona e Rasela lona wha tau waa. Ai whanau mai fo i le tama lea o Iosef. O se tama na te langona ina lona wha tau waa. Samo ai. Ia lu i tauina tātou i le nei aso. O le whaingoa ina e Rasela o lana uru matua ia Iosef. O lana lea mau. O lana lea talitonunga. O lona lea whaatua tuanga. O lea tua na whaia i tātou. O lea tua o lo o tātou tāpua i iai. E wha o popo mai, ma wha o popo mai manuia. Pe a e la ngona ina, lou whaatau waa. Pe a e la ngona ina, lou ngao i. Pe a e la ngona ina, lou mana o mia o lea tua. Ai o le mea tonu lea, na whetala ia Iesu, amu ia e mati tiva i lea ngang. Ua mativa Rasela whaalea nganga. Na ia la ngonai, lona whaatau waa. Sa o a lana ingoa na wha ingoa i lana uru matua. E wha o popo mai, ma wha o popo mai, e lea tua ona manuia, i le tangata loto mawalalo. I le nei fo iaso. Ai a pe a se i e la ngona ina ia, lo whaatau waa, ona wha o popo mai lea, ma wha o popo mai, e lea tua ona manuia, i a te oe. Tātou te talo. Whawhetai lea tua, o manuia, mātou te maua, ma wha o popo mai, i taimi mātou te langona i nai, lo mātou whaatau waa. Fe soa ni maia i a mātou fe au, ma ngā ruenga o lene i aso, e tonu malele ai mea umma. Lo lava suafa Iesu lo mātou alii, ma lo mātou whaola, ua mātou tatalo atua i nei. Amen. Avatua ulawali Olo uni loto uangalala moe Loto moya o titu inatu Olo alofa Olo angalele Uasuya ya Avatua lonely Olo une loto uangalala moe Loto moya o titu inatu Olo alofa Olo angalele Uasuya ya Tupu le ai se tasi, e tu sama
Any grace malipese abatua wina wase fulu malifitu wati aile tula eono for kalame malo le time radio Samoa wina jati o fala longa le enterprise motor group manukau Malik Christian Savings le foi tai fo manatu malwi ora nei tai au nei bino chona fanga solo le taro musika so i fai filo yo tai au fa si vai o ja ele ma alili tai au fo fa marcio fo le tro le lo su tu je manga wenga amatanga nei foi fa yaso wata to yai to kwata fitu ile tai au nei fa abano mai so taimi mo le taro kalame a reto o le ola amatanga nei fa yaso ta to malu tai au fa le nganga na te pena mai so ya pasta la fa le copa today in history taro vai pa mera to pulesos fulubalo be ele telo to sanga vai Aole taina ia le fitu ele taio. Nei mo fa po telefone ngal protania pa tal fitu o tar po kalamen na po fa le kaya maruru fo la so fu mo se tar pa vai po mai wala le fo taio. Talofa ave ta avale on o yese fa la belave ta avale I le vaenga lea on the northbound lunga tatu State Highway 1 I le vao ta kanini ma Hill Road o leala o lo ta puni ai ia lane lua ma le lane tolu fa mole ave ta avale o lo lapta ia ina ia fa onga ina fo ile na vaenga la wala ia ma ia fa ai te pe tato mo le nei taimi o isi o vaenga u ma la vao tato wala te tele ia o le lava o lo so lunga le ma la vale traffic sa ia vanga na la le vaenga le na o lo iai fa la vale ta avale am sa avale le va Hill Road mama takanini ia o lo iai nei fa la vale ta avale time nei o le tai au manu ia tele o fainga mlanga le o suliva minute o te aile te lai ono Waiga matala nei I le tala o le tauara nei fo I tai au. Tamaki makaurau au kilani no whanga whaasa langa radio Samoa whaisi maruru tero le tai au fitu olo iai le nei taimo le tai au. Pongi sa pia fafo o winga le tau wha mawina mona songa fuara nei o la alangi le le tau e le tele vaenga au kilani. E iai nei vaenga le tu matu whanga paroa pa ua nai wanga ma mao le so au kilani a ia. Langi le le tau I le aso atoa yangi maria marisa vidi mai sau te sa e se furubat maurunga nal malu e wha mawina mo au kilani. Ele amatanga nei vai yaso baru lona mawalalo tai au pe au dia le alangi de leile tau telo vaenga au kilani tutu sa le lei ale malu le e le so matai as fulvalu lona maurunga le vaenga yon tuatu langi de leile so lulu langi de leile so tofi langi de leile so raile langi de leile so na ila titel time pa wai nai wanga ni so vaenga le sto na langi de lei fo ile sa so va vai atu le vai aso atoa le nei ole ma na yale malu pol ma fana le e se fulvalu nei se fulvalu tai as fulvalu le so lulu fa so lo fului va la stofie pa ile sa le okay ala pe ala ngal ba be awa ma le fia file tau facing ba ingi fo ile ya le mana ya le temperature la te rat ile nei ba yaso atoa fa mabonga la ba tau tu na mai nei fo tai au fa nga so lo tara por kalame manu le tai au o le nei foi ba so fo o le ataro ba mai tu la o ile tau tiro si ba ngor sila pa pena fo tau Samoa mani so ba ngor ke lope lu se fultasi wa te ai le tu la o no Pues pesega su I loi mai le Pacifica Band talaina fa ke fanga radio Samoa nei tai au la tunu anga chucha manga wenga o le amatanga o nei so fo mala ba so fo ona tu mo se maro longa le fai o mai aso o ria fai nei aso pesele mo ai Fire.
Los fulfitu kau madi di foi la tol jaya los fulfitu jale chula eono Taimina matou nei New Zealand te lo si banga lai o Melbourne sunga ya to le fo si moti uso ma lo lava la po ba nei tai haum sa te kwa ki al fa mo la to o ya te lo fo taimina wo su ni so la to ju te manga ben fo la tanga fa yaso ya ma lo fa Thailand ai se taru taimi ma Australia se se taru taimi ma America te lo la wa so sa banga lai o America ma ria ta po inga ya sauni nga lo tu fo re nei aso fa sko ko ngai manga ya mangko me mako fa mo mo para pa nga umal tara bukala me le nga tai so se ba nga au kilani mo sila so se ba nga kilo pelo tara ma fu jar nei tai au ba lo la ba le so fu mo wi ya mo me le fa ngor ba aso man mana ya sauno ela la sunga le wa ma nga ya le wiki yo fa tai la vai le tua ya ona ya va no fo e ma wai ni si fo yo ava ngoi fa ye ni si fe au ma nga ruenga ya mai se o le lotu ya saule ana ya Fatalofa foi le malo la tuno le ua fa fonga lunga tanto ta silima i tolu a mo malo on sai malo te talo malo fa pale o le ua la sofraile elena o ma wala ua mai le a tala mai o engineer ia ua o ma mai a to mai ta to ngalwenga sa fatano winai o le mele mali ai wala nga telona umi ngalwenga engineer o le makwai ave le le la lo po le nga ku mo tatou ia malanga si sifo i le highway sifuluono e te alaklo e off i le Lincoln Road o le poula le nga kumo muai whaafsanga i le leia ma le off-ramp Lincoln Road o le poula la wai nei o whaafsanga i le leia ma le on-ramp i le highway sifuluono e tu sala off i le Lincoln Road off-ramp
nga e sila le ala po mi ala nga al terminal nei wale ko ye la wale ko no po ai on lo le on ramp le city bound al highways food one ya ke do fa sanga le ya mal po ke le la nga le lo fa ngai nei fa sa lo nga te lo fa le city feel le tenu o me nei o le tio o te lo mai nga ta o te le i mo fa sa lo ya wa ta tu fa sa lo wa tu nei manukau ya lai fa fonga mai le tenu iso se vai nga o au kilani ma ia manu tu tu ai lai o na ma no si le nga le po na o lo na ma o lunga le master le tele na tala no il tara pokala e tu se e tara fa sala o tu nei on a receive le transmitter le signal o ka ko le o lo fa ngai na sen le transmitter le signal ngai lunga le po nga ke fa sala winga le alo le airwave le lai ma wa il tele o tato nga kia kwa lo le kio ia on mai ma o la mai o le ngala na le po le nga ndoi nga insingi fo le tele na ivasu mai o te lo ala na uminga luenga insinia ia ona o le mo ku le ia lo po ku ai ko fa tu la le spo fo le wa ona ngi ka fa sala ele le wona mai fo le si le fia le no ai ma lo on sai ma lo fo ile talo la wa mo bel tala mai insinia ia le na fa mai alvaso baso le tatu ne la to ngal wenga lo tatu ma fu tai la e lo fi ko ke do va ngale nga misiel ka ko ka sidi mai bako okay le to ono minu ko yo mi ko ono masina ona tatu o le le so le fenga balota ni sila e yai nei vaenga le o fol mai le nga to national New Zealand first ia ai mai se fo le Labour Party la to la mo ye mo le national o le o fai lo mai le fenga le palmia mal minsta o me ne fa misinonga te lo fa misinonga e fu le fa un fa misino ngalwan mana mole selfie le tenu e fu le fa un fa misino inisi o reference ia po tu si foi nei e matu community po le fa au ia po pule a onga ia po ai la community leader ale matu tu si e ta watu ai o kamalea por que ingelea o le mo kwale le ia e uia le ku ko ngol fam singo ile me senga fai ala la kur kusi o le makwa ile le yar ka ko anga ile lok o le kausi a inga le le ale ku lu ba ka diong fam singo ngai o fam sino fam mai le national e le ko ka dia inga wa abela to fa to ngai fam sino awange ko ka dia inga any references e ba tu mai community po ai lava ia mo tanga tele tu lon fam sino o tatono va engala na o fa mani no mai lava le national o le atu la ia fo ila to fa peto tu lai mai ona o le wo mai ta watu i le vaenga le o anga i tonu ia le fa tau fo i pol fo fanga national o vaenga ia sex offenders po la to ia o le mo lia i tu la fono so linga tu la fono na so ile taimi la le nei tau sanga mo mabaya tu na ia le fo fanga fo ile i tonu i fa masino e fa se fulu pasene e mafai ona discount pe mafai fo ile le ona so soani e fa pa ua i lalo le fa salanga o tau sanga o la to nei pe afa pe wa mo lia lai to inga wa mo lia i tula soli tula fono ia ai afa pe wa yo ina lo na molianga yo ni se vaenga wa va ai wa ia inyo na langona o tia wa salamo ni se vaenga e mafai ai onga mawal fasul pasengi yo la to ia tu plang salavo o isi foi vaenga foi le i le really rehabilitation o le wa au mai moli mau ia o le wa makonga solonga le wa va ai yo but ile manatu lava la to ye le national ele kakau ona to yai wa polala afa penga ila se fulu tau sanga o le fa salanga lava ia mo lau solinga tu la fono le ai sa le fa se fulu paseng yo lona winga enga ole ono tau sanga ole a no fal pui compare ile victim po le tangata o le na faina e makua ile palengi a fo ile va ai fo el national sau noanga patino lava fo i male manino ale sunga ile pale mia fai maila na yesa unuanga no sexual offender is a person of good character olona winga aleanga too bad leanga ya tawi okay au fo ila ye and myself vala I solinga tu la fono ya talo sia foi ya fa awa se tulanga le leile mo tato umala ya mana ya wa monia o so no ngana na fionga le palmia o New Zealand tu so lan so no ngana ma le fa mo no lan so no nga pidioka alonga winga makua e ku fa le ia le ia masisia me lu maku yes e so male vaenga na boiche mane fo I ele le fo I a fa fo mo le tino e no fo tanga tama ma fo le wa
o tusi foi nei avatu po references mea nei o sexual offender foi le lo po la sa o ngai kusi I mean a tonu sa o lona I lo le o tangata le po kausanga po lo kausanga kalua ale la fale tusi o kamar ngai ke fai aku o ka e ser ko anga le ale o pe kasi kausanga o falsa ona tanto sitting ia le monio nei references e batu ola tau nei ai o te lo fanga mana le malo fo le wa o le foi va mai o le titi lo e which ila wa vai e pe make sense a fo le fanga malo fo le o le batu le tusi le fa lau al tangata le tu to tonu le time al fa msinonga ala fa longo e victims ia po o e na sirio na faina ele so tu la fon makuale make sense ale me fa mor kambar nge po ke le kele a le fa longo ku manana me na fai kuale kalfea ngaia ia ele le ta watu le tunu o molo sil file nei ta fo fanga na le national le o tatu ti lo tunu ia ia lo man fanga palo tele so on ala so fitol masina november ya ngo forka kai ma fo wif ya wa pel tasina alo fanga tangata nei ia tangata nei sexual offender a pe fa mo references nei watu le fai fa po community leader e ka so song ye yo nga fa salanga la mal fam sino ke alo fai lai ngai fai fa sao ya le late so o vanga now fai lo mai le the national on na filo titulo tu child mother pitano sifo ngal bana da for folam fai lo el tai o le New Zealand first o ye for start by fafo ye fo fanga ma le la campaign el fanga palota ala le le fa ngaina por tu ina to kiwi saver mo pepe fta fana na mai which la utilitilo mole lumanai le lei o mene o fana ole tupu ole tamai titi pol teni titi ala e ile saving tonu o vanga le kiwi saving scheme e foi le kiwi saver e so so ani molu mana ya na pau ala le me ole o wa se foi afina ngalo tangata poto ye el faltupe po se mele lei ya pe o fonga mauna le New Zealand first la tong le sa fai lo na fia o se tulanga le leite le lava le mo tato wa o te taltono ya e o mai le time le nei e ngai ka mai kilo was full feature tau sanga full alu ele ia ia la tau kiwi savings pa te wi se tulanga le leite le la le fo le mo le time ya wa le wasila fia o malava fo le mafu anga ya la na file kiwi saving ia ta ula vala ia wa ele kama ikike a kwa ngir full valu tau sanga wa leva ona fainga wenga mana tua o tamaiti uma ia se ku wa onga lo full ono tau sanga ma fai ona fainga wenga pat all time le nei pe ole mai tau tsele la vala na pe a se vanga na wa fainga wenga ia tamaiti ia ona amata fo ile ona fai la tau kiwi savings unless ia le option na matua la tau ia e fight fata onu e matua kiwi savings tamaiti pat ia ta ia se kulanga makwale a fo la ia Australia fo ile ia wale ile afeka la fo ile tamai titi la tau ia e maua ile time e fa na wel tamai titi ia ke la ia stulanga le pe a fa pe ia la tama faila ni sila manga ia fo ile le manatu fa tu fo ia le New Zealand first la tau so all buying fine in New Zealand first Kiwi Saver generation po le tupulanga ia all Kiwi Saver le la ia nei ia pepe fa na mai all tasina vanga lo tama ba tola campaign na ele New Zealand first o te lofo ana na file na failo ia candidates ale New Zealand first le ole a tauba mai inisu pitonu o Michelle Mato pitonu le sifo fa ingala o te baba yantu New Zealand first candidate for Glendine o le sunga ia Alfred Ngaro ia o le foi na be ma foi pule ole national to sanga tele to sanga bai ia o ia na le tamo mai le mo le New Zealand first Glendine le New Zealand first candidate mo Henderson ia o te lole tamo mai David Wilson so pe o vai ngana le ia foi ia mo fu fanga ale New Zealand first ele le fa ilo na vai ngana wa langa o tato e fa tato palo te fuanga ai ile sui tau ba ia male parti o lo tau ba mai ai o balota la lua e fa fai la lo le MVP e te balota mo le sui tau ba o lo pitanu
ia ma le pati o la te lang la wai na banga le fo sil fio le tonu le fo tai o fo ma ngai maua geila fa pele la ma ka kiwi saving ngai ka mai ki le me fanga oi ka fe la le stol tau sang mana ia tsa vai well, ole vai ma fo le mo nai fanau. O je lo foi ole mele le ai, ole tu tono Kiwi Saver scheme mo nai fanau. Ai le ko ko bank account sa matu. Wa magingo ai ai le fangel. Ai kam ma kingal pepe. Ko su agul Kiwi Saver nai fanau. Wa ngo ko ba sa lo. Wa ai Kiwi. E swinga fole NCEA le fai lo le minsta o la sona fia. Ole wai pe la vole lo ya il time le nei onisi la voltele onisi o onga ole la va amatala NCEA na tamati fo ia ya la to internal assessments mai le tau sangas fultasi pe ta ila manatu ole minister wa onga il time le nei mam tanga wenga ona ile lua fe lua sulvalu o tau ona amata ya ona suia mai le vaenga le na inisi fo yo o tulanga fo olo o wai pe la olo o suia mai le na inisio mata upu foi o lea ole a fa upu poina foi tonu ole a ta yala o nga na tamaiti ia ta ia o se tulanga a tonu le lei ile tangtanga I foi ile alfainga malo la to ia ile taimile nei but mo fa ya onga lava foi ia o menge o reforms I tonu a onga wa kelele impact ia o onga tamaiti elenga telena onga luenga fa ya onga kelele impact le flow onga luenga foi ile alfaia onga taimile nei ele ima vai atu na amata foi ona anga I mai lisi swinga ya o lo nga lulu e o mai lava time nei o la lava lo nga lulu e pe fa ya onga tamo fai ina ia so swinga ia but o le time la le nei o le a AVSA ina ai ka kau onga pasi ia ni mata o puse tolu ata maiti mai tonu o le NCEA le I le sang sultasi ia onga mafaile onga fako a mawale o longa kusipasi fo ile fa pe o foundation o le o mawalo kusipasi la e halu lunga le 12 ai a fa pe fengela ka mai kiki ole ale pas ia te aula ia o la o faitionga la le na ai mai se lava pe atilo tilo I tamaiti Pasifika tamaiti maole pe ole ke le o popolenga o lo o ia onga I taimi le nei ona a konwe o nga mongisi but not everyone not one size fits all ia te aula ia o la ule na ia tilo mamau ia o ke lo fo I tamaiti la ngai le kukusa uma ia tamaiti uma fo I male malolos ese uma nga va o tamaiti a fa pengela la akul ya le kolu wo e va ve fo ko alu le aingi se o la onga asa le lei toi se follow valu minuto lo talo le to life fit to le to radio Samoa le nei fo I taia fo kwa jaka me Mr T so mo so fa sa long fa business mal tato le poti mo wala ona tu na tu lo le on tato ba lo taia fa le ganga a ve to lo mai pasta la par ko kia ora good morning Welcome to my new white lady, Lord ever. The city ain't the cool. This is still Sila Samoa. I cool white South. Or I tell it all. South. Sound
maua taitasi malelo foanga. Solo solo ta baioa solo pa manamo aulele. Awe ngatayala awe si umbo vapema si papa. Solo solo ta baioa solo pa manamo aulele. Awe ngatayala awe si umbo vapema si papa. Awe ngatayala awe si umbo vapema si papa. Talo for Samoa og Mr. Cowboy Lenny. Far for funger med mig mor mig bær i Radio Samoa. Yeehaw! This is your insider's guide to Pacifica celebrations. Family is everything. From weddings, The giving of gifts, what we take, what we wear. A little bit stressful. to funerals, See the family support system jump into action. showcasing Pacific culture, customs, and cuisine. Food is the very best. Plus the do's and don'ts No such thing as island time at a wedding. of love and loss. We are nothing without our families. 400 weddings and a funeral. Streaming now on TVNZ Plus. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. O loo tu mau pele PCE le vaenga le ana li potia twai tatou whaalawelawe tau ta avale o loo iai pia mare tolu ta avale I lungo le vaenga le na o le awala I le vale na o Takanini and Hill Road on the northbound I lungo Tatou State Highway 1. But on Great South Road I Takanini lava fo o loo iai le isi atau le isi ta avale lo na winga o le isi fo I le na whaalawelawe tau ta avale. Mills Road still on Takanini fo I o loo iai fo I le isi atau le ta avale o lo na winga o loo whaialasi telo poloka o tātou I le vaenga lea, not only on Great South Road, but I le vaenga fo I lea I lungo o tātou State Highway 1, mō tātou mai I Takanini o lea la, whaise slow wala I atulena Takanini aluaku I Papakura, ia ma le whaasolo solo atulena aluatuanga I Drury, taimile nei o le tai au. Nisi o vaenga o tātou au wala, mai tau atu tātou leanga I atule malaiva alele, o lea I feololo mai le taimile nei, whapena fo I lungo o tātou Southern City bound o loo mai ta watu maa ngayir kilia al taimile nei lungal State Highway sumaleo no I whapena foi lungal tātou Northern Motorway lang ayat foi le tuatu matu maa na ia mai le nei tai au o le lava foi o loo mai ta watu o le nā lava o loo kilia pau leo le tu saute leo lo iei wha lava tau ta avale nei taimile tai au ia ta talo avita avale pe awhai o e lungal awala le nei taimile tai au awalo saunga le mute sulua minute una tā leo le tu lai fitu. Ta lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Ta alofa lava le tatu atunu ma lo lava le soifua manuia o se whapoponga foi le nei o le arito le ola mo oe I le nei aso.
O le tusi Filipi lo mta upelua alona fai upo fitu. E aia si fai tau te piki na mai whapea a ua wha maualalo e ia te ia. O le upu mo oi le aso le nei whapea tau mawhai e tuu oi lalo inisi taimi. O le tele tangata e mafua o na whaina o le melea o le kau mawhai e kuuaia i lunga i teimi uma. A te mana e whaai le mena whaia i Yesu o se mea mana i e tele. O lona tūlanga whaia ina pēa sila sila le iai i lalo ifo le whaai unga le mta upulea. O lo ta ua e mai ua whaia ina o ia e le atua. Ua tuuina ia i le atua le suafa e sili i suafa umalava e ifo iai tuli vai o tangata umalava o mai o e o i le langi ma le lalolangi ma lalo ifo le lalolangi ma tau e lau whaiva umalava o Yesu o le ali. Ai fisili mai fele i tu ai ngā whaia ina whapea sili le suafa i suafa umalava e amata mai i lona i loa o na wha maualalo e ia o ia lava. I leisi upu whapeltani o lo ia i whapea a wha Samoa e whapea i leisi lo minga e whapea ua wha ngao e ia lava. He emptied himself. Ua ia wha ngao o ia ma ua makua winga le upu ua ia ave ese uma mea sa i loa ai o ia. Lona tūlanga atua, lona tūlanga maualunga, ua na ia ave ese ina uma. So le sona foi la mo tātou. E tā ua tele le mele nei. E tele tangata ua whaina i leolanga pa le soifuanga le nei. Ona o le melea o le mapo mamalu. Ua vai foi la e whatita inga le tama foi lea o na manu le pela. Na manu o le taitai au suria malosi. Na tuli le tupu suria ua tuli i o i whewhoi. I Israel, Samaria. E iai le perfecta e wha malolo i ateia. Ai ua luatu. A skuli mai foi perfecta la na on fai wo ulonga sa ule linga e fia malolo ia ngalo foi ia alu tofu fa fitu le ritana e ke rola o longa mapu mamalu tele na koi ki kiao nga misi al fa manuyanga mal fa malolong e la ko ele au nga ika fe mai ele no ele linga se o kanga mamalu e fa fe mo wadu e pe asa fa le ku mai mo se la unga le mai ma fa pe mai la o fionga na manwa fai mai lo tala o ko foi malika a fai mai tala la na uanga lo wali i anga fai mai mi perfect se me fai nga e ke fai e ale ngai me fai ngo fi tofu fa fitu alu ko fu ke malolo ke lola alu ai lo o tofu fa fitu malolo ai o le leson ki kia o misil fa manuyanga mai le tua o le melea o le mapo mamalu a fai lang ko ki kia misi na man ke loa o le vaenga lea o le natura pa u tato uma o le fia mamalu e leo se mele anga le mamalu wa o le mamalu malfaeina o le me foi au mai le tua ai a faila wa vele mamalu ma e mea ua e mapo mamalu ai ma e salu mamalu no wingala e tupu ai le melea o le faa maualunga i lo ma fa pea fa fetai ai a Yesu anga mapo mamalu nge Yesu wa ke lo Yesu o le tupu tu langa tutusa ma le tua o io le persona tali o le tua afe mai e le mangaku se me fa o le melena ua fa mawan lalo o ia te ia ua winga fa tasi mal polonga watu ua lo na mamalu ua sau le lalolangi inga ia maua ita ua tangata mapo mamalu anga mapo mamalu nge Yesu ele ai mangi mamalu ka kuke maua ele ai maseisi ka ko e fa o lainga o le ungo ka ko ta tu te fia mamalu le oranga nge kako i useori aisia awa foi nga mapu mamalu Yesu o Yesu wa sau o ia o le aise mapu mamalu wa maliu mo tatou inga ia sao mamaua le avanoa tatou tangata umalava so ia faile nei fataita inga mo tatou aua le mapu mamalu a ia faile mamalu ma avanoa au aunai e vi ia le tua ma fa manuia ina tangata Yesu fa fitai tai le sona wa o matou ina ia au lava na matou mapu mamalu a ia matou fa tai i mea na e faia maala na e saunia mo matou fa manuia se matou tunu ona o Yesu amen. O
Yesu, Yesu, le tupu oe o tupu e whaavavau lava. Yesu, Yesu, mamana mapaia lo suafa. Pesele Peace Chapel in the Tolu Mino Jolo Jolo Talo Le July Fitula so Fulum Malabalu o me o Animata Tupune Yaso Sanga Mapai. So sanga tasi valu iwa ia na fono ai nisi o atunu e luas fulu ono o le lalolangi ina ia sa ilia lava ma ia I mawani awala e mawhai eo na mawali file e mutu tono lalolangi whaingoa ina le na aso o le World Goodwill Day. Tasi iwa lua fitu whaatuina se whaleti whanga mo tangata anu o saina I to tonu o Hollywood I California. Tasi iwa ono tolu ia o se tasi le nei o pese mai le sunga ia Jimmy Zoe na whapena ona numera tasi I le lalolangi whaingoa ina if you wanna be happy. Nisi nao wainga mena tupile nei aso I tau sanga ua mawai. Tasi lima iwa tolu amo. Radio Samoa. A whaialo o yaimi la pisi e se mai I la pisi maasani. Pei o ta ota whaatekunolosi, o ta ota mamafa, maisi. Awa le la foia I le la pisi. Ai tanga I ane I le aucklandcouncil.govt.nz/where it goes. E te sila fia ele no fuangai avianga iai. Tamaki Turuki, all together Auckland. Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. O mana mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au po pe o le vaita mai no whanau po ngaluenu. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services e iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata au putau fe malanga inga, e awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. Sa ili sea o ngā amata e talawhea ngai mo lau whānau witi. Ai maise I taimita o ngata o le soifuanga. O le St. Andrew's Christian Preschool e le ai se totongi. I oe e le ai se totongi. Mo whānau ma le lua I le 5 tausanga. Ta tala I le asonga fua I le aso whareile.
Iwa i le tae au, anga i le tolu i le afiafi. Vili mai loa le St. Andrews Preschool i le Oiva, lua fituono fa lima tolufa. Lua fituono fa lima tolufa. Toa tusi se fulu valu Station Road o Tahuhu. Hey, hey! In this update, as NCEA is phased out, educators fear what comes next is also susceptible to being gamed by students. Year 11 students will now need to get a foundational literacy and numeracy award, while senior students face compulsory exams in every subject and must pass at least 3. They'll be graded from A+ to E. Albany Senior High School Principal Claire Amos says while the current model is too flexible, new pass requirements could in turn narrow students' learning. We might actually see students game it in a new way. They might decide to focus simply on 3 subjects to make sure that they get the certificate. The helicopter involved in a fatal crash near Wanaka yesterday had been chartered by a hunting group. Emergency services were called to Mount Aspiring Park about 10 a.m, finding the 2 people on board dead. Their 3 hunting mates were on the ground at the time and uninjured. The Civil Aviation Authority and the Transport Accident Investigation Commission are investigating. The former boss of the Firearms Safety Authority says her departure from police after 22 years was the worst experience of her life. Angela Brazier was the executive director of the regulator, established after the 2019 Christchurch terror attack. Jordan Dunn has more. The Herald reports Angela Brazier is now considering taking legal action over the way her police career ended in the wake of the Jevon McSkimming controversy. She said she was given no formal farewell from executive levers on her last day last month, and her certificate of service was sent in the post. Brazier says police have done an appalling job of supporting her through recent events. Health New Zealand says it's looking at safety concerns at Christchurch's Hill Morton Hospital after a union survey found 80% of workers feel unsafe. Labour MP Ingrid Leary has raised concerns about a rat infestation and an incident involving a weapon being brought into the facility. Fortnightly meetings with the Nurses Union have been scheduled, with pest control and maintenance work underway. That's news. In sport, 21-year-old duo Seb Menzies and George Lee Rush have become the youngest 49er sailing world champions off the west coast of France. Their opening victory in the revamped 2-prong medal race was key. However, the final race descended into chaos when they were penalised for crossing the start line early and forced to restart. 5th in the second event was enough to secure the title. Warriors coach Andrew Webster is fearing a season-ending ACL knee injury for halfback Tanner Boyd after their 42-12 NRL League win over the Broncos in the Magic Round. Bruno Fernandes has equalled the Premier League football goals assist record for a single season with 20 as Manchester United wrapped up 3rd on the table with victory over Nottingham Forest. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Avita vale o le mai tawatu telo vai ngo tato o walo le na lava o lo o feo lolo le taimi le nei ai o lo ye lisi fa lava tawta vale le wo emo mai nge yale mo li Twin Coast Discovery Highway I le vai ngale Glen Eden o leo lo ia ile ato le ta avale le taimi le nei lo no winga avta avale ia tautua na lava utangia fo ile na fo I fa lava tauta avale ia o tato wanga ia tuai fo I pe afa peo ia ni so fai malanga I le vaenga le na o le awala tele lunga o tato motorways fuluono ia o le lava fo mai ta watu manga ia lava o le na e feo lolo lunga o tato anga ia tu le fai tu watu le nai matu se mai ta watu Forest Hills o le fatu atau mata no kau pisi mai le taimi le nei paule na au iso vaenga o tato o wala o le ngala valo so longa le lei ia matato lava I nei saute le lava lo tu mau le pisi atu I takanini anga ia tu papkura fa pena lava foi ia le anga ia tu I Drury o le na o tele ina poloka o no fa lava tauta avale Muir Road I longa takanini o lo ia fa lava tauta avale fa pena foi lunga le Great South Road takanini I le vale na Mahill Road le si vaenga le na o leo lo tele na poloka le taimi le nei ia ta vale tautua na saunga le muma ia fa utauta na wafami nute wate ai le fitu Radio Samoa.
lima i vatolu amo. Malo se for manuela tino de nei taimi ole taia fofa talo fanisi tam fa na pia ma mai le tanto po kala me maru le taia ole bai ngala tama nei le tala ole tau le tanto amata mai Samoa e ne va ngala taia va to le pa mai timu Samoa nei taimi le taia o wingo le tau Samoa le sola fa so langi le lei a wa ni so taimi ko timu ni so bai ngo Samoa amata ngora nei foi fa yaso los fruiva ngal 12 degrees Celsius Paino ele maurunga pe velo le Samoa le so los failo na maulalo va tu los fulo el mafan fana le air ele nei taimi ole taia ya ole so for nei pela for masani ai tata so tainga Samoa ma sui on tata radio Samoa pia ya la foi fa tele ni se melo tu Samoa la mtanga nei yaso ya mama ile atwanga o talo tau Samoa o ni sina ba nga lo fa na maua online el tata pokala nei taimi le taia fa talo fa try pa nga mo tata pokala America Samoa fa pena fo Samoa dungo tanto Facebook mari YouTube or Samoa ya mar fa fo mai le FM 106.1 Samoa malo na bam ya le soi fu mario se mal talo tau tono New Zealand nei fa talo fa le maro le tino so se mai ngona mo saute olo tato mafuta nei tai au Alexandra e puaoa fa solo ina langi de leile tau fu maro le maro lu fa solo na awa lang de leile tau Blenheim fu fa maro le maro lu le so na Greymouth fa solo na awa lang de leile tau fu fa maro le maro lu in me kan go awa ni so taimi lang de leile fu tasi maro le maro lu lang de leile tau kai koram fa solo na awa lang de leile tau Nelson o maro fa solo na awa ia le tau le nei fo yaso Queenstown fa solo na awa le tau lang de leile so taimi fu do maro le maro lu timaro fa solo ko awa le tau nei le tai hao lang de leile o di mala fa na nei fu tasi maro le maro lu wanaka awa po ora taulang de leini so taimi fu no maru ora maru lu fu fa maru ora maru lu Westport awa lang de lei fo tau ele nei fo ya so fo de Dunedin lang de lei tau mo to le source fu tasi maru ora maru lu ya male ayo kara stete malo so fo maria de fo tau fo malam tanga de yaso awa ora tau lang de leini so taimi fu tot maru ora maru lu fo mawina mo kara stete le so Ile motu I matu le pi to la bodunga motu matu kai taia fa solo na awa pa uti moni so taimi se furu ivan modunga na maru le le so fa talo fa le maru le tino so sa vanga la mo Wellington taro mafuta le nei tai au langi le leile tau awa ni so taimi agi bari mar sa vidi mai sauti sa se fu fa modunga na maru fa mawina mo Wellington ele nei fo yaso fanga rei awa pa uti mus fu fitu modunga na maru le so langi le leile tau fanga noise fu balu modunga na maru le tauranga langi de leile tau se fu ival modunga na maru le tau po fa solo ina langi de leile fo tau pa o timoni so taimi la o di mala fa na nei se fu lima modunga na maru le nei fo yaso roto rua langi de leile tau se fu ona modunga na maru langi de leile tau I Palmerston North fa solo langi de leile fo ni Plymouth Napier fa solo na awa pa o dai wanga di so taimi lang de lei fo ni so taimi le sos fu ona modunga na maru lo Masterton awa pa o timu lang de lei ila tau ni fo yasos fu fan modunga na maru lo le ben lang de lei tau fu ona modunga na maru lo te le bango Hastings awa pa o timu le so fu lima modunga na maru lo nei fo yaso awa le tau pa o timu ni so bango Gisborne fu lima modunga na maru lo kiri do Hamilton e maru se fo mo nei tai lang de lei tau fu fitu modunga na maru lo fa mawina mo kiri do e nei fo yaso fu Tama ki makauro au ki lani no whanga whasalonga Radio Samoa lo tu mauna pong sa pe whafo de malamalama mai lawa le tai au fau balu lo il malu lure nei taimi o le tai au tu mau winga langi de lei o le tau i le nei po yaso se manganale tui matua whanga paroa pa uai nai wanga ba mai le soi au ki lani tu mau spun balu balu ngana malu o le efa mawina mo au ki lani le nei yaso tai au pe au dia le alangi de lei po le tau te lo baenga au ki lani tu tusa le malu o le nei matai au spun balu Vai ngai o tuatu lang de leila so lulu, lang de leila stoffi, lang de leila for raile, lang de leila sto nai male aso sa. Mabawa o mara o tu ina mai la ba chau nei foi taimi ole tai au le tunu ala la papa au ni savai ngole nei foi la langi manato lo manuia ia le tau mo tau ele nei foi asa forward ta tu o real tau tu samo ina mai bala o te anele tu life fitu malo la ba fa tai le tunu fa tasi mai fa tai le mai o ta tu pokalame tono lo mauta tono ta vale tono fa finga wenga
Lungo tara Facebook mari YouTube male FM 106.1 Samoa. Malo sui fo. Ei tai a fo. Ya le lei e nei pa angala jo ba tu le fa talo fa mai o Canada nei tai a angal man ta po kalame o ile ngo ki kilo ngi ya fa kalo fa mai o Canada o le aso malo lo o le Victoria Day. Ala to yo Canada o sunga au kuso sila au kuso la fa tu nei tai a fa tai mo le nei fo tai a fo ala mai le aso malo lo la to ya Victoria Day o Canada ya malo le sui fu le nei fo tai a male amatanga pa aso tato yai yes o lo ke fa ya ku o ka alonga ia sidinga ngi vai lo fa ai le fa ngel fa ngor pa aso maka mai ka alonga le Blues mal Hurricanes marka alonga le Broncos mal le Warriors ngapo ai ngi va foi la ya ia le la ko ngi va foi la le so lo ke fa ya ku o au ia o le kaimi wale lei o le kaimi wale lei e le kukusala mai si au consistent ale yeah ya ai ka makaiel Super Rugby wa te lo le ko kikia uma le round robin ia ona fasolo lo le e quarter finals yes pela wa tatu ta alonga sa ia fo il final vai aso le Super Rugby le sa ta alo mo la le Chiefs and Highlanders ia manu malo fo le Chiefs e fasolo ile fululu al Highlanders o le ta alonga le va le Fiji and Drua and the Waratahs faisi malo sikele fo Waratahs I limas fulu le tosu lima ale Fiji and Druas. Ta longa le vao le Blues ia male Hurricanes. I think Hurricanes too good this time. Yeah. Ole Ori mo ianga yo true Ori. Fasu fito alato ai ile lusu fasi tato au le Blues. Ole Force male Reds manu ma lo le Force es fulu alato ai ile se fulu fa le Reds. Ya o fai unga na talonga na ia so e o mai fola le tamasanga le na umatu nei e le fanga solonga points la leader Hurricanes ba o le leader Hurricanes limas fola to points le sifilo tu longa lua fast for lima tu mount tu longa tolu le Blues tolu fu le balu o ponge se le Blues le tele na ba na tu talonga o le o so bolunga ia la ko points ya tu longa fai le Crusaders kusala top 4 ia ka mingi ola e ngofo mai au ngi sila ia fa so mai le lima ma le ono le Brumbies ma le Reds o top 6 na ya tu fituele Waratahs ma Highlanders Force Eva Fiji and Druas follow ia marka ko mara Pacific Rasutas ya o le loa pe anta tala no statement to sanga tu nei Super Rugby o to sanga nei sui le detail format o finals pikile top 6 au tele o loa lai au e lua le making le quarter finals ya to le bad o le no pe piki mai ia au pito silin tele points ia e le vai o ngol fiku ma le bad right ia ona to le au evaluation ina le ia quarter finals ia al tulanga na ia ka ko Super Rugby ia malo so le manga ia mo ia ka alo le Warriors le wo ia so sa o le lo au le ka po ia so o ma ko e tai hat vai inga ele sia so no pe ia ma ele sia so pati ma fia mai ai sa o e paulo ka longa ri kingo maka ile fai ngor vas ara ka longa le pongo fia maka lang o ke o ke ka po ale Broncos sole okay fai ko ka mo ja o fa le ko ngo kere so ara kere o inga malo le Warriors ang po so le na ia na ta longa io fa penga ele o so pe foi le la ma le ko mo e pela o me foi fai un kuku mai se fai singa ma ko fo I fia esa ola ia au ta longa la na ia fai asima lo si ke le foi ma ko au io fa su lua ai le Warriors ile se fulu ma le lua ale Broncos ma na ia wa ta longa langa fai o ia lenga ma nga ia ke le ta alo se mato au le si ta longa sa fa tanu nang po le ta longa le Panthers ia and Dragons manu malo le Panthers rusu valo la to ai ono ia le Dragons o Titans and Knights su lua le Titans and Tolus ful ma le ono le Knights Eels and Storms Tolus su fale Storms ai valo le Eels ta longa le valo Cowboys and Roosters su valo Cowboys su lua le Roosters West Tigers su valo Sea Eagles e fa su luono le lato ta longa
Dolphins tosulua, Rabbits se fulu lato foita alonga. Sharks and Bulldogs tosu valu Sharks suongo yale awale Bulldogs piota alonga na lena fataunuina la sunga. Yeah, so mai al tamal sanga al ngora vai solo to mawo na lead my Panthers yalato points it was fulu to the Water Warriors ala se fulu valu to the Roosters fulu wono Sea Eagles to the Fast fulu fa la Pikila to Limbas fulu fa Newcastle Knights se ono la to the ono fulu fa 14 Cowboys to the fitu male valu Dolphins so top 8 till na in our mai ai ala tamal sanga lena te atu nei le NRL Ya, lelei o nai vaenga na ta longa sa fanga solo le fai ungara vai aso. Ya, mole si fia fo le no, ya lo fanga so voi time sanga net polo la to. O le mau aku ka ko Mystics penga mai la ko ka amber sanga fo ngai. Ya. Ya, lelei so nai ta longa na mole ya, sa ingis ka longa e mai moi o pele. De ta vai. But o man so le weekend le lo mai ta o fo le o le sa ye le lo, ya le sa makamaka ya le ka ko coach for all black fo lele ya wa le nga paila na all time le la sa ka maka fo lele nga ya ka sa ili fo ya ama ta tilo ya tama mole ta to au kalo sia ya la ta mai se time fo lele fa la wilo mama ya fo ta mata alo ya wa you like sa wa lu ko ki amaka le ta lo ya okay so na asa ole pe al ta longa si fima le mal Highlanders sa ba tu sa fa ta sia tu ya le ya fa ya on Dave Rainey ya mole ta ro peleki sa so ya wa te lol te mile nei ko inga ngawa ka maka alom ko ku ye le best performance for le time talong ya wala ngale wa mala maka pik te lol tama sa ti le lol peleki len fa mo le Highlanders tangitau Caleb tangitau o kilo ko le reaction tama o mo ko fa ngo o misia le amano sa fa pela pike lol peleki vo le wa ke lo kasi le wingi le kele ale ba bailo peleki ya na fa mo le talong len fai fai ngor vas kalo fai ya le so talong na sa fa solo fai ngor ba ya so mo le fio le no se fulo no le te ale to la fitu mai fa fa mai fa na Jerome Gray Sidia Samo fa ya ingale plus ala Sidia Samo malo fa pong le fo i va se fo tal mo klam think a minute pa mai bes ngor ta palo se vo Stevenson telemea taua olo Samoa vai lima sana fato ina olo to tu il tu sivi malata elenga il loto Samasoni ai ole silio na me uma ole Samoa el loto lofa Sili Samoa oi Sili Samoa wala wilo mai le lalolangi o le Samoa fitau sami fato atulo ilunga feo safari o solo ai tua fale tamai o le au fai manai popo fai salo usauni mai balsa milolo italiano ai amai amsiana tau singa pata ile alila fole falanga I oi usili Samoa oi usili Samoa Sana fato aina
ta elenga I le roto sa masoni Ai ole silio na me uma ole Samoa e loto lofa Usili Samoa Oi Usili Samoa Talafalava, I'm Annie Pulitiwatua and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Some time ago, people around the world were in shock and grief over the sudden death of the king of pop, Michael Jackson. Yet even though Michael was loved by hundreds of millions of people, his lawyer said, Michael Jackson was the loneliest person I've ever known. Even Michael's increasingly unusual behavior showed how desperately he was searching and starving for real love and close relationships. The famous movie star Marilyn Monroe, shortly before her tragic death by a drug overdose at the young age of 36, said this, I belong to the world because I never really belonged to anyone. A song says, 1 is the loneliest number. And it's so true, because we humans were not made to live life alone, but to be connected with other people through close, caring relationships. If I'm the only one in my life, I will suffer or even break down emotionally, physically, or mentally. That's why isolation is insane for us humans. Being cut off from other people is like a tree branch cut off from its trunk and roots, so the branch just rots and dies, since its source of life is gone. Everybody needs somebody. We need love and other people, like we need air to breathe. In Spain, a woman was discovered dead in her home. She had actually died 6 years earlier, but amazingly, her body had not decomposed because of the salty seaside air in that area. No one had reported her missing because she had broken off her relationships with everyone, including her children, whom she'd not spoken to for years. If you knew you were going to die in just a few weeks, you would grab tight to the people you love. And if you were alone, you'd look fast for someone to love, so you wouldn't die alone. A song entitled Desperado puts it this way, your prison is walking through this world all alone. Your pain and your hunger, they're driving you home. Why don't you come to your senses? You better let somebody love you before it's too late. So won't you open your heart and ask the one who gave you life and who is love itself to come into your life and fill that emptiness only He can fill. Jesus promises He will never leave you alone or lonely. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Talafalava o aola pimerana, mau belo li tio, ile Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Lua sumba lua le watani le tula fetu ngal manam fantas mai le fengale alo le isuel tanto Radio Samoa. Pia tadu tadu foi la matanga ni va yeso. Fatalo fatu I le nei fo ia so fo la wa fionga la lo li ma lo le langi mama. Se ko manuia te o salava pensunga ta vai selma ngai ko ma po ko minute tasia. Yeah. I saw it. We think. Think a minute. I think I'll be next minute. One next minute. I saw it. Malo mafta ya so for manu ya mafta mole to mai tan tu ngwa ngala matanga ni foi ya so le ba ya tu a mata so nga mo ya nga fa le minga fa msinonga mon mawele awaile so no tangi foi le to palota fa la litasia ngabana. Ya, ole so topi le te nei sa fa pena na bala awel mata pule lu mon fam sinonga palota le to abele fiong fam sili ya malesita si ko fam sinonga maulunga ya le la sa o matu to tele pe limus to faile yo watu na be tu sai ya le papele mo uma ya to ya le sola le fa ye fam sinonga le mo mau nei sa ave po ye tu samania
a me polo inga ina yo atu te mina su ia mta upu ele yo atu ia ai pe ol na sa fa ko taso li potel na vai aso te o manga fa sinonga le e se ta so mo mo po yo se tamama no to do le sa mana mi ina wo su ia le ia mta upu mo to ave po ia le tu sa mania mo le sai ela na tu la ima fa lo po i tu mo fa sinonga le ma ko anga o le sola la u fa to no ina tauna te pena o mātuela tō pa amtalanga, ma mōni mau po i e whae hoa tuai mau po angana le usita i ai le polo ina. No le vai aso fo'i na se ima vai atu le sa whaatino ina i fo'i i le motu sa la whai ia se tasi fo'i tau mwhainga whaelo ingo tū manga nuu se au mai se au te lenga e laua fionga o le fo'i whaenga. Nga ia whalinga le wa te mo lua fisku lua na amatai lua tu pa amatai le tapenanga le mtanga luenga wa onga ya semina le mtanga luenga wa onga ta longa manga nu ya lo e mtanga luenga ta longa le mtanga luenga wa onga manga nu ile ta wo vol ne yo le samone ngalo ina ia to fa ola i pe i tupulanga me se fa na uya ta tu manga nu i la unga siba pese ia o siba ta po ma na ia o fora sua sula tonga wa me mai ia o pia tono pokalame a le wharinga la le mo isa ba o ma ulu ia ma pese ko inei ma si ba tau po ai taua wai o le wo foi isa ba te rope la tau sanga pe fa pe to ia ile ko nga fo entanga lo te role to television nga wai ba lu ia ko si ma wa lu ia sa tau sini o ai eso la mar ko si o lo que tau al man malo ta ba ma lo fa tai nen ko si ma por pe nga o sa ba ia le sa te le ia o sa ia le na ave ia le paringo ni tu sanga ia le voila ina ia ole ke lo fa mo voile ia to tele ni kurisi fo ia wai fa mo sa ba ia wa ke le paringo i tu na ia o podwa esa sa kurisi ni po okay le la mo la no fo na tatu wa o mai sala fai ang mawo lu mai le sa mo wina ko i fa sa lu tu sa antanga ngoa onga mangano ya le tu mo fo yo le holna le kurisi ma lunga ton posko sal lo to tele fo la tu sa ta po e matua ma fa ya okay ma no fa tai mo le fa mani no ino ne vanga ye le fa fo mo le tunu la mtaka ne pa yaso ma dio mal tau le mtaka ne yaso sa mo o leo lo ia i fa tu ngo ti mo ma fa ma si mo lo ko mo si tatu no ai wingo le tau se vai ngo pete ingo sabili mati mungo lo to pe lungo Samoa au mai au mati munga ya ti ile tu no ini si o taini ile tau mo polu mo sava ia wa mati mo ta absoloi ma fa ini si o taini fa pe wila mo fa tili sabili o no fa ta ini si o taini tala leo le tau le ia son ko te vai mel tu sal la fenga de arori fa malo fa tai de tau mai ta tu ngor wenga mantanga ne pa ya so ina ia fon tanga na fia ba fo ia manuia ia fa pa mantanga ne pa ya io o nai ta penanga fo io le ba so atone io proclame fo io le ba ya so le sa utonga le fa se la manga wenga fo ia le tu stala ia ma te wolunga to ile se le fo ile saulinga fo e famna tuaila to angol limas futo sanga le pala tonga ia pirinale e ke le lo kapisi ni ba ya so ia e tingale ke lo pisi e ma ko fo ko ya o do mal tau sala nga ke do supo ai ke le puido pe au ma ko fo angol ni ya so wa tai moriel ni ya so mama tau tuaia ole sui ol tanto rede sa mo en pia ngal mana na fe ngal le ngal mana tu mara ba tanga ba ti pio tanga ba ya mata to wa po kala me tu sa mo sa mo ne fo tai fo po kala me ya len ta tu tal no ne tai ngal mana ma sui fo tanto rede sa mo en pia mana ya o te no fo ma fo wa fo polyfest tanto ye tu sanga fo le mana ya pa te wo si tau sanga o lu mana i le mau atu ai ke wa piki mo le champingi i samo e mai e perform nei ia pe kau va fo ingela to ye se ka ko ki se sila la tro mta to va vai ile fati no inda ile ngato ma ulu sa va o ma o la ye samo
ia fuanga il tulanga o le fo ia a o ngani sila na to wa pa to wai fo ai a fa pe fo ile au mai tau va ai au mai fo ile as special guest fo ile ale yeah ia pe la na fo ia ante o a send something yo a o nga sa mo fo le in New Zealand pe o perform le te wile sa mo pola ka ba ke de nga fo nga pe a o ye si ia la to organizing ia le fa mo a ka ba nga ia wa se sila ile tuno ile se senga tulanga la ile fa tino ino o sifa se isamo e matono ni sila fo la to ile tulanga ina tang fainga na yana fa na ya le nga o ngai mo nga fa vale a ka sia ya ka u ska yo luma se ka wange ai a fo la le to mo re sa mo nei fo tai fo fi le to o to ya fa na mai mo fa fo mai tanto wa fa fo ngal tanto ta sili mai to fo po na ye ya malo a fo to le to la fi to ta fo mi ngas fa na ora nei fo tai Hopenanga swana ola songo fuara nei o se fulu vali e aso me matala le telefoni tolu fitu tasi lima I matolu olo mo fole mano lunga tanto emaili on air at radiosamoa.co.nz Whapena fo lunga tanto Facebook mari YouTube oro le Samoa pule lava le tamara lo matua po feo vanga na whamena o mena na whamena ngare fo itai a fo tato telefoni maro se fua Se fua manuia talai Ala se fua Di ele patai lava mo le avanoa Ia olevi ingai po ile tua nei tai aho ilo na lopa mano na ngale. Wa ulia mai si kwentan leo awi I tia lo na pata usanga ia papai le tua ilan pa malo longa nei tama ia. Ia le tua ilo tutua ia ilanga leo le tua mo oe. O lo faanga ile uma mo oe pa manuia po ia onga I pengai nei aso. Pa manuia le tua ia se oe le atali. Ia lo faanga ia vatui. Mai ya mama tau pai ya mai te foi o se o nena le lunga te poni o meipo ya alofa mo o ya wi pa tai la mo le avanoa pa tai le bana mo le nei fo tai fo pe I ta fa mo le lunga Facebook ka bana fa mo ya o le fa mo mo mai atile Ioane fa mo o le aso soi fu se mato so matua ya ete vise Ioane o papa toi fa tai le lofa ma le le o le tua Ina ua e au lia mai nei tau sanga I tele wha o popo I lau soifua ua ato ai le ono se fululima tau sanga I le aso. Ma tau te salope le tua ina ia tulu ini isi tau sanga e wha o popo I lau soifua wa le tau singa o se tātou tama ai mai se fo I lau whianga iai mga luenga. Whaftai fo'i mō mea umai te wsosoani mai ai inisi o taimi ia te au mala whanau ai mai se Mikare ma MJ e ave whaata whawhau. Ia manu e te lelo wasa soifua e te vise Ioane alo whaanga mai a tile Ioane ma le whanau I papatoe. O leisio whaamanu ianga mai a Eliza Vailua Whaamanianga le aso soifua le tina ia e te vise Ioane o Papa Toitoi. O le so o ato ia I le ono se fulu lima o lona soifua. Whaaftai ia I le atua ono nei tau sanga I tele o e au lia mai anti. Whaaftai mo mea uma o lo whai e te tono le tātou ainga. Ai mai se o lo walofa ia mātou whanau. Mai se lava se au whanau ia MJ, Mami Karu. Te talo I le atua, ia toi whaopoponi se tau sanga se tele I lo soifua, ina ia umi ai pea le tātou maafutanga. Ai mai se o lo whianga iai ma le tau singa o se tātou tama, ma lo whianga iai fo I mga luenga, ma tau te alo lo tele mo oe, o lo whaanga, ma whaamanianga na mai se o tātou tama, ia lau moli Ioane, whapea o uso matuangane, ai whaasisile ia lo whaanga, mai se au whanau la iti a MJ Mami Kari. Leisi fo yo whamanianga mai a tuli taliulu. Whamani atu le aso whanau o le atali I a vau vai Charlie.
tali ulu o loo whainga luenga o ia I Perth, Australia. O le aso ua ato iailo na tolu se fuluiva tausanga. Ia ui lava o na tātou tele o mafuta talii ai le mawhai na whaangaloina le nei aso tāua na e soifua mai ai. Manuia fe au mangaluenga o le nei aso te talo pe le atua ia sanga fua I nisi tausanga se tele te soifua ai pea san. O lo whaangana mai New Zealand ia tuli ma tua I le vau ma le ainga atoa mai Manukau Heights. Ia le lei o peo io fōringa mai o tāna whaamneanga o manaore nei tae au, nao na toi siaki tasi fōi e-maili, e le o mune skako e-maili, ia lunga tāna Facebook, mara YouTube, mara nao mara waka kou, tamtek 40. Ia, le lei o whaamneanga nao nei tae au. Pese le wha muni o tuele pūrenga mara whainga ruenga ruenga Samoa, mara tāna pakalame maa rua na tae au, le te mo whaamna te latu wasa whanau nei aso Ia, manu e telo te wasa soifua. La, toi luas fuma lima, le balu. Sota o mau ile mauta olo utama olo utama Sota o mau ile mauta oh yeah fia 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 Utama, olo utama, ele me uma, ele mauta, oya le fia, fia fia, fia fia, olo utama, olo utama, Sota o mau, ile mauta, oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah, le fia, fia fia, oh yeah, le fia, fia, ele me auma, ile mauta, olo utama. Fia
valley, shadows on my back. Heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange. Storms in my life, feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry. Peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace. Tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Praise pour it out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy, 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 joy. Sole, eva mali pese. Malo le fafonga Samoa, malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson. Yeah. Aveta avale o lo maita watu le taimile nei o lo yenga delays ilunga State Highways from Maleono on the eastbound, citybound nga mai te aratu anga ia tui Waterview ona o se whalo lavetau ta avale leo lo maita watu iai. Leisio vaenga o lo maita watu foi o lo iai full whalo lavetau ta avale i Sterling Avenue Manurewa i le whaitule nei saute o le nala foi o lo slow well tato traffic mai 9 Hill Road ia malunga o le Great South Road o le tato Northern Motorway o lo maita watu le taimile nei le nawa amata na pisi mai le southbound ma le citybound i le taimile nei whapena foi la no shore le anga iatulanga nga ai Onera Road through Onera Road Eastman Road ia ai maiselanga iane ilunga le tato awala lau papa le taimile nei nisho vaenga le tato Route 13 State Highway lua se fulu corridor lo faisi mafa mai ngai mangele alwatu mangele bridge le isio vaenga lo vai atu ia le taimile nei lunga le tato State Highway lua se fulu Hillsborough ia matato Waterview links lo maita watu faisi mafa o le traffic mo tato ile vaenga le around Drury on State Highway lua sumalua leo fo ilo maita watu faisi pisi le taimile nei maiselava ia tato interchange malanga ia ne fo ile na Great South Road ile taimile nei ia manatua na lava lo tau kilia mai fa lava tau ta avale le na li poti atu se taimi o le mama watu ile taiao nei mani atele afta avale o fainga malanga le o to se full vale minute on tale o le varu Radio Samoa Tasilima ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima ivatolu Amo Talofa Samoa. E mawhairu sosoni atu Dr. Chen i ngasi o le maisoka, toto maulunga, ti ngā le tino, whaapa ui no pauna, maisela, mangeso ma le kānesa. Maua le tia whaamamai lo puta ma le paste mo nifo ti ngā ma le whaamanongi no lo fufonga. Whaapea product po o loha e sosoni e whaala ma le mole ma dark spots o fulinga. Ua tele ungali i wa mawala to pepe o nor sosoni a Dr. Chen. Ala au noi le lua fituono tolu fitu fitu, lua fituono tolu fitu fitu, pe a fiuane i le lua ono, Great South Road i Otahuhu. O e fufu e whaatau ese lo fale, e te manao sta ngate whaalongo ia oe, tau tua mo oe, ma malama i launga ngana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu, i le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. E te sila fia wa te tala ina neile San Palmo lunch ma dinner buffet. Amatatu le asolua, lima o me, lua o ruono. Lunch, amatatu le afas frutasi se e pa ia le lua. Dinner, amata mai le aso tofi mai le afa o le lima. A faila o talini au malo.
O fia whailonga ina fo i se aso whapito. A fifio mai matala mai ao. Ivas Furuiva Atkinson Avenue o Tahuhu. Po le whaasotai mai le lua lima iwa, wha o. Po le olua fitu, lua o ono, iwa olua tasi. Talo falava o a Lapi Mariner, mau belo li tio. I le Radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Morning, boss. Morning, boss. Morning. Morning, boss. Chief. Hey, g'day, boss. What can I say? Morning, doctor. Picking my up to make it cold this morning, eh? How's your morning? Hola, boss. Hello, man. How are you, Koro? Morning. Boys, make sure you're kind to each other. Enjoy your day, and if you have any problems, don't hesitate to talk to me. And no more ai kai lafo, okay? Okay? I'm a taste of sanga on the tattoo I've only. Talusi on the luenga, I'm a sesi ne ilove. Fai malfa te ting, a lui malfa auto. Tal on the fata si mai manuia I me uma. I fight with my fam passing to my mata. I've I used to boss if it money me your mata. I want if I mang kolokila no le time sa ope over my love pay I le bali o lo mana o. Tikile so pe ane I sana lifi. Fo to ya anko pe afisi fi. Ye eli ma fo I la ulani si. Ma o tu fa samo ale o ingilisi. Let's go. Ta fai fa malo lo si chopile ne ya so. I will fa I eat to Sophia. How you mo ile ne ngalo na sana vi inga. How we tato ta fai fa malo lo si chopile ne ya so. I will fa I eat to Sophia. How man of fifia. Boy, I want to see ile maso le falo. Ole malo si le se failo. Fa malo si tai tali si moko. Falo ile le ya posa sa uta oto. Awa. O tu si pasi sa ile ile ngaluenga. Olo ngalu e foi ai lo tongi. Sa ile pole so singa luenga. Ele ole tu si pasia ole tango tu fa mauni. Tatele to pole ni ta tu si pasi. Tu sa penu tili ta fa palani. Ata fa mauni atu ile tu no ti me fe au masani. Ete ete tu etangi. E umane o yeser tu masati ni le ami. Emano ye no ne to emano ye le nangi. Wo ta fai fa malo lo si to bile ne ya so. I want fa I eat to Sophia. Oh ile ne ngalo so no vi inga. Tato ta fai fa malo lo si to bile ne ya so. I will fa I eat to Sophia. Man of fifia. Yo, la mai ano. I fight with you no tongi. Sele long alone mal fa maoni. Fate ala ton la on fai leo fuanga ma bana tu samo ila fa somos fa moli. Fai lo sino mas animale oli. So it foi man of I so in lonely. I say yo foi la ile aso tongi. Fa tata fa uma fa ya la mai fu samsongi. I want to I ina le say oli. I say tu si apu fa ali mai pa umoli. Mawalo nga lueng ko ang ikakalo loko mawalalo away ki chiki e fa alo ko ang ifsili mavavela wa away ki pule fu o iseme au fa nga lueng la ile vale o la ilo mai o le ngai ke pase e nga ese le so nga lo pase nga o le mo lo pi le fa yo lo tax ai le mo o pepa ai so mai e relax waka ka o nga pase me malo lo pe so ship away get the fall ai oi ituli le usu mai tayao back
fau vai oi I tuli ele usu mai tai au mai a kile ni eskali e kau ia skivi o I whalangi musika sika mali I le sui whiwhiloi ka me ki sasi o ki lang I tātou tau whai whamalo whamalo lo si tau bile nei aso au al whau ai I tau safia au Moa I le nenga luang sana inga Tau whai tātou Tau whai whamalo Whamalo lo si Tau bile nei aso Au al whau ai I tau safia Mana watu mana whawhiwhia A whaaita o e seisi Ia e ono sa I teisi O ala le lo tama wala lo A malu I whale malu fafo Au whainga luenga whea lo whani Mata utile naka mupani E amu ia le na pule siri E le so ona whai e seisi Se amu ia le na pule siri Nele tai fika e seisi Se whakamali o tamaiti sa siu au ki lani vani a tō loa. Good morning, morning boys. Don't do any more ai kalafu. Ko ngai ngā rurue. Awal koe whaingi ai kalafu. Mā ngai fui ngai advices whape. Jois furu le walu o taro tala mai sa mona mtangara ni wesa pia tala walu le tai o nei pia. Te pawe atu nei whamanianga lena maua karepisi o whamanianga. Fine Lucy Penina Lafai o Taco University. Moni tele ia lo aso whanau le so luas fulua tau sanga. Alo whaanga matua leati and le tu fio atua. Mai telefon. Ia ma le whamanianga mo le tamai a sani to le fua. Tolus fulbaru tau sanga. Ia, kōru barua. Yes. Lele, mori tele ia, as whanau langa e kaunga mai whamanianga ia, as whanau na ua, warun pese mo la ko whamnatua to as whanau ni aso. Alo whaptai nei matua, alo se fōni nei tai a marulu. Ka marulu, nge kai au sori, sa awa ia, ngai pāngal kāpo kalame. Paki, a fualo tonga ngai, whamais, ola sole, kwa opare marulu. South Island, la tole South Island. Malo on sai nei foi tai fo. Ja, on sai matua. Te pena nei fa nau le tai au. Si li yangi ma le li pe mo degree ka ma mar kengi lao. Ja, amaros. Ja. Te va va na fia foi le nga foi le ski ki nga pasi ka yo ne ngari. Foi leo. Ia te vai e pe wa foilele wa pe wa kaualu whaakikele inga. Wa pe wa tau whaatitele ina mai lava foi. Ia le tūlanga le wa tilo foilele iai. Ma wa mai tau ina foila le whaatele ina foi. Ia ole puipuinga foi a leo la tau ia I lungo au wala I le vaenga le wa pe wa mai tau ina. Wa pe ia wa foilele kua ia le fai. A ole se ole kai me fai ai. Se foile no fuanga fai ai. Ia masoli tūla fono ai lai lungo le au wala tele. I le taimile nei pe o mai tau atu I se vaenga I one hanga. O I le ngai pe se lau lima se fulu. Lea whaia lau ki e pasika ia. Lea na whaia la latou ki e nga whaila lea mai I le sapoplenga I Mount Roscoe. E peia e whaisi le whetaui. Ona o taimi o le whaonga ina tangata lau tele whailea. Ia mo whainga malanga e mai se o whaau masani o lea so lea lai mai tau atu. Kua ke lea ngisi o nga o se peia se pe se tua foi le pe fa ingo ina o le tua di Hertz ia o le langa a maka bo ese ala va inga ina fa ia a maka mai Central Auckland ia lawo o mai foi na o fa solo ni fa pe but ele le ia le fai foi le pe anga fa pe o la ia se no fonga e ola ko e fa la ko fa alinga foi le ki nga pasika au ala le fai e lungo le public road walanga o wala o le fa nga tanga tala o tele pat o la volo o tamo fai le leo ina ia fai anga luenga e ka o fiai ne fo ia infringements fo ia wa ave mai maunga kupe alu ko ngingo nge sala sale ya ole facility pe illegal ya ngai o ingolo fai la tau ia fo le ya pe e foringa mai ele tu sama tu la fo no tono
ia walanga pe au te lola sai on tu atu elen tata no ai fo ilen arresta i leo o lia la tu pe ko fa pe ko lima bungi sela ki o fo ilen so te papa ia tu involvement leo tono le fo i vaenga ina ia saunga le mule community mai na te pasika wala ko ba ia fie ma ko mai ki lai ki la ko fo wila la e viti ia o le si vaenga lo te la lo fo manino tangata lo organizing nei fo i te nga wila fo le ina nei te ua vai se le tu no fa po la ko se kengi ai lo la ko se kengi fo le o pe nga se group ia pos fa la por to ia la fo e fa la to ki nga wila wa ka se la ni masfu on ko ke le o ia pe fo nga la to fa mo le ia il tono la masina nei o me West Auckland, Central Auckland, South Auckland. O te leo rola po a whela South Auckland wale o mai amale West. O Central ena e nei lea sanafi. Ia o te le rola po a whela le pare aru e markai meo leo ia foi vai. Ile mai tau fo le pio le tau fa amanino mai o le mafuanga fo i male purpose o la tau fo i tau mafainga. Inga ia ka mafai e va ai fo ile le to positive side. O le mele o le faonga o le wila ona o le famtalanga mai o le ko akelo o la tau nei e o mai i vainga fo i broken homes and poverty. Ia te aula ia ia why not? O se paka fo inga le fai ai. Le angala a mai la ia fai la o le broke. Ia ai koe whaasala ko foila i le solisula fono e koe kokongi le sala. Ia I don't know what's the purpose. Foila ai e manga ia le fai. Ia fai foila le mo i seisi ku inga ia mautinoa e lea fai na i ma whaala vela vele awar kele. O ma foila leo i. Ia ai o soange ngau inga i ole. Soli. Ia wale lopo i leo asau i au leo a alu i o. Ai sa le o le whai ora bai aso naf sini es tase po kalame lunga le TV and said ia le te tai o le Labour Party Chris Hipkins wai po le mafu anga walai ona le te leni folfolanga le Labour Party le temine ale toi ona masina talon whai le whainga balota o te loa i nai baenga manino na whaari le te tai o le Labour Party Chris Hipkins i le por kalame le Q&A o nai baenga lai ona le mana o e whaali te leo nisi announcements ia po maenga o lo promise le Labour. Ia o lo mai whainga pālota o leo toi ona masina. I think one of the things in le o mana o se whaadil tali le paketi i le vasa fo, whai ona vasa fo. Ia to a whai leo ne la to fo i forfolanga. Ia mo le wha fonga mai le tino. Yes. Tono le wa makanga kau fa le lei mai ia le respond for ile tato party, but it's a smart move for ina ia mau ki ngole le wa le se ngole avaku uma o pelengi ma polo keki ia ai le se talo le tupe for ile ma fai ona mautino ai o le ama fai ona fa tau ina vaenga ia pati tau ia mo manga ia for ile na fo fanga le lei pala tau lava le se o tato tali la wa ama fai lo langa o au mai le talo le tupe i lo na winga tato lo le po a tonu foi ia ta iala ma vaenga o le a campaign foi ile le palato so far tolu announcement po vaenga o te pena ile le palato sanga te nei le fai lo ai more free doctors visits lona lower capital gains tax and the New Zealand Future Fund o vaenga o mana len for so far ma te sanga te nei ile nisi promises o tu na mai ile te sanga nei ai pe foringa mai o le finangana te tai o le Labour Party se tu ina mai le paketi le malo ile fai unga vasa fo ia no am fai le ona la tu ba inisi vaenga pa na vaenga le campaign nga ile Labour mo finga palota ia no pe ma ia le fai lo restalen fai na palota mo ko nga fa mar skingo fa mo fa mar skingo ya kamanga le malulu ko nga fa mar stino mai alo fa mar stino so taro tala mai sa mo tala le vai aso ka ko wo ia lunga Uma ali mangaia ia safa ia fa'auau e au kafalaga fa'auau au safa fa'auau ia auaua'i luma matua aia yo ia tau au yo e male
Yo. Ya. Pak yang ada apa? Iya. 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 Liu les pizzo. Iya. Yo. Han. Iya. Kawawina, kawawina. Kawawina. Bunga. Yo, yo. Naya. Ali Luma. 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 Yo, yo, Pháo Luma phôi ngắn. Ya. Apa kaki mai Luma? Yo. Yo, oso. Naya. Sepuluh sekon. Dua. Kasih male dua. Saulo dua. Oi. Malo, fa malo losi. Ya. Kursela. Mana vai tsono. Mana vai fafo. Mana vai lo kisene tsono. Ya mana vai fafo. Manu ya tsele lava foi. Lava singole ne ya so soi foi ya. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo lo tātou o tunu o le amatanga o le nei fo i vai o sa fou o tala mai Samoa. O te pena le tu malo palota o sa whatalua. E mo mori lo lātou sui whaipule le fionga atu i a pu a fuatongi le toa. I le vaenga wha upu whai o le wha atua i le atua Samoa o tasi. O le asfraido le vai o so nei, e peo na wha iloa le sui whai pule le upenga ta wha ilangi le fono wha vai, a le tu malo. O le a wha atino ai lea fuanga, i le se fulu lua i le awaudi. O le a whailo i ai le tu malo palota, i le maonta i tonga mau, i le asotofi i le se fulu le tai au, a o lua mana i le wha moe i le asfraile, lua se fulu lua le masina le nei o me. Mai pei o le si le fia, o mai o na wha mawai ma ua talia foi, ele te tai ma le pāti wha upu whai e pui puia ia te tau o tangata, le wha mawai ngā le sui whai pule, na tau wā ma manu malo, i le fua lea vaenga wha upu whai le palo ta tele ia au kuso, o le tau sanga o mawai. O le whontanga le pāle mene le vai aso fau le aso lua sfuru ono leo me, o le awha ilo ai le fionga le fonga fitalai le wha ai unga le whai pule o sa fatalua, ma wha tino ai loa mai a inga, o le tūla fono whai ngā palota, wha pēr tūla fono tū mau, wha sino le wha ngafua le no fua o se tū malo i le pāle mene, pe a fia vea masui o se iti pāti wha upu whai, se sui usu fono, lea e to e whai ai ma le whidiwhidi ngai ala lea, i se palota lai titi. O leo wa toi fo i e wha au waura na tautua i le mtanga aruenga o leo, wha le pui pui ma le toi fo ta ina le tai leo, le sunga i ana nai vani vai, ina ua mai asu nga whaalo toi whale le mtanga aruenga i tua inga, o le liki lea le malu o le malo tā penanga o se whainga e sa i di ai fuala au wha ina, mai le ai se wha maoninga o le iai o se fianga o le tai leo. O le taunu unga o ia suenga ma le whautuanga le sui komisina e toi whainga aruenga, na tu ina atu i le lo ia siri mo sana i loilonga, ma wha maoni a ati di ai e le ai se wha maoninga o ia tua inga. O le tai leo ma se malu o le malo e umia le tūlanga wha leo le ta ai lua, na wha malo lo le tu mau, ai whaia suenga wha loto i whale. Pei ta ina wha bawaile leo ta ai lua, le sunga ia luani va iri, e le imae a ia suenga. O Januari le tausanga nei na wha malo lo le tu mau ia malu o le malo, ina ua tua ia i le liki ai o tāpenanga i se o sa whainga leo, na sa idi ai fuala au wha sa ina.
O le asosana na fi Samoa na taunu uai lo tātou o tunu. Le tama ita i minstal mtanga luenga o le tiute le malo New Zealand. Le fionga ia Casey Costello. I le wha moe whaia ni tala noanga wha vao malo i mata ubu. Tau i soli tū la fono e a fiaia tunu po o transnational crimes. Wha pea tau pule pulenga e wha tino ni ngai o inga wha soli tū la fono po organized crimes e pei o le whea vea i lea o whala au wha saina. Wa wha iloa i le upenga te wha ilangi le mtanga luenga leo leo, whale pui pui ma le toi fua ta ina, o le awhea i o Samoa e le tama ita i minsta o le tiute o le malo New Zealand. O se isi leo matati ai so tanga o malo e lua e wha talatala noa ai au wala, e fe soa soa ni ai le tau fia, o ia whainga sori tū la fono i le vāo tino. O ata o tanga tolo tua ia leo leo i sori tū la fono e fe so tai i le umio na koti po o fuala au whasaina, o lo o wha ilo ai tau sanga o le mātutua manu u mafio anga. Pei tai o se wha asara launga le mtanga luenga leo leo whale pui pui ma le toi fuata ina, i le wha ai ungo le nāwā i aso umawai. Wa se ai le fio anga e sau wai, le tau le lea o tā iai ma se malo, le ana wha ilo o se tasi mai le fio anga o le tongo. Wa wha ilo le mtanga luenga o lea tangata e mai a fio anga, o lalo manu i uponu, ma whanga i savai, ai le o le tongo. O wha malulu ai mtanga luenga le fio anga li se seo le na wha asara launga, ma au mai ai ma le labta inga ma le whau tuanga, i wha amatalanga e tu ina atu e wha se se ai, le au aunanga le mtanga luenga o leo leo. O se wha inga i sa i le aino o fuanga o loo masalumia, o loo wha tino ai soli tu la fono e feso ta i fuala au wha saina. O loo wha asara lau e le mtanga luenga ata ma suafa o e ua moria, wha pea o latu wa fio anga. O les freida le vai so nei e lo ai se fa ai unga le fa am sinonga fa tu malo. Le talia ma le te ena leo le talo sanga le lo ia sui fa sa le lau o le polo kalame. O le moto vi inga i sini Australia. Leo lo fina ua i e tao fina su e su e hino morianga po le strike out. Le faia leo fa sa le launga tau fa leanga. O lo fa vai le fina unga i le mau. E le se malo si anga fa le tu la fono le fa am sinonga i Samoa. E tango fi ai le nei mata upu. Ona o le ua tangi e wha mautu i New Zealand, a o e ua moria, e au mau i Australia ma wha fwe aile la au au nanga whaasara lau. Ai olo fina ule lo ia leo leo i aile malo si anga wha le tū la fono, o le wha msino ngā Samoa, e su e ai morianga ono i la ua lo moria te re so tanga i lo tātu utano. O lo fina u fo i le tua leo leo, e ui lo wha mautu i whafo leo au nanga whaasara lau o lo wha fwe i la ua lo moria, ai o whaasara launga i lunga upenga ta wha ilangi lo o alwai lea por kalame. E mawhai o na mai moina i Samoa maso o se atino. O lea sa freile, e au mai ai fo i le wha i unga le wha amsinonga, pe talia le talo sanga leo leo, e wha o ngā feso o ta inga wha teknolosi i lunga upenga ta wha ilangi, e whai mai ai le mori mautu ufufonga, a le o lo tangi le mata upule nei. Tala amata i o le vai o sa fau, soifu. Pui pui lo a inga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tu i fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua fo iso walo i singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lau tu i fulu. Tanga ia nei le upenga te whailangi. Book myvaccine.health.nz. E vave tu whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really maile vaccination helpline. O valu se lau. Lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu se lau, tolu ono ono wha valu, o valu se lau, tolu ono wha valu. E siri le puipuia na i lola tonga fitia. Whai nei lola utuia fulu. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava o aola pi marina. Mau pelo li tio. I le radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Malo se fua Maria Tavale nei time o le tai au fau ia nau e siri fia le lei ale time pisi o le tai au mori nei whanau fo i lea onga ia mase i ala whai fo nei whanau time kolo se la wala a vile wha mo nei whanau mo le saunga le mo tamaiti le ama taina fo a onga nei fo i vai aso tātu ia leise whala lave o lipa te mairo leo
Ele nei taimi ole tai au fau ai faisipisi o tele vaenga o wala ese mai le lungo tano highways tele vaenga o wala lo faisipisi o lungo tano highways nei taimi o tai au faisipoloko tato lo langa mai Southern State Highway wananga taulanga kilani o tele fa blavelen tupu I around Hill Road I Manurewa ia o lawa o kiwi o Drury nei taimi o tai au fau pasi mai Manurewa around Manukau flow delay after to Poloka Lava State Highway 1 city bound Ele pasi atu Mount Wellington on-ramp anga Alice Lee. Pasi atu foi Green Lane. Flow de leia se pa el taulanga ia Kilani. Ia mo State Highway 1 city bound. Man airflow le highway lo se fulu. Vai atu na le around Mount Roscoe la pisi ala flow. Ele se poloka. Malanga mala vale lo se ala foi okay. Fa wa mo lo se fulu. Massey Road on-ramp manaya. Around Lambie Drive. Where Rainbow's End is, I lay on the link on Los Fulu southbound, on southbound State Highway 1. But one albang on Ebo Mumbai, late time at the house. Highways Fulu, Tato, Malanga by Sifang, Jalang, Kilani, around Dominion Road and Terra 2, Fasi Poloka, and Eba on the Tayao. Flow the Lay Rose Pangang at Ponchevelia, Western Springs, Poloka. Buying a more, I told the State Highways Fulu, Malanga by North Shore. Buying a Masani Lava, Silverdale, Wairau Valley, Takapuna, North Coast, Poloka, and Eba on the Tayao, city bound. Lunga wala papa ngal taulanga Kilani flow the lane neba ngal tayo lunga la wala aftabale to all time lava outside sawa le bulanga chucha mangarwenga pena fol morina to bajil nei tayo amatanga neva so ta to ya Talofa o to finga le tala ma eselo fi fa longa le breakfast the radio Samoa o te ma ona Taila tino la mai bomla fa fonga nei vaenga le tai fo le vaenga la tamale nei ile tala o le taupa va tu Samoa luas fu lo il ma fa fana le Samoa nei taimi le tai hao tu mau ona awa pa ultimo Samoa ni tu taimi lai titel taimi langi le yai luas fu vaenga le torse fu degrees Celsius mo longa le vela le Samoa ile nei so fu luas fu mar fa I lona mawalalo malo se fo manuia pa ngal tara pa kalame lunga Facebook mari YouTube ro Samoa nga te America Samoa fa pena fa Samoa ia mal fa fo mai FM 106.1 at Radio Samoa ia pia malo la vale se fo manuia ile nei time le tai au fa tano fa malo le tino so sa Australia la lampa pa awai good day mate good morning malo se fo manuia nei tai au se fu lo ile maru lu le air lo mo Canberra ile nei va ngora tai winga le tau fa mo wina mo lo mo Canberra na fa solon pa utimu ile nei aso atoa sifuri lima malunga na maru lo le air fa mo wina mo Canberra ile so malo le tino la papa au Melbourne good morning malo se fo manuia nei tai au sifuri faro ile maru lu ile nei time le tai au la fa solon pa utimu ni so taimi ile so sifuri fitu malunga na maru lu fa mo wina mo Melbourne ile nei fo yaso Senior Stadium malo la tino la papa au so sa ngo Senior Stadium malo la se fo manuia sifuri ele malu lu nei time le tai la fa solon fo pa utimu ile amatanga nei fa yaso lo sifuri tolo malunga na le vela le fa mo wina mo Senior Stadium mo nei fo yaso fu Brisbane lo sifuri manel ma fan fa sol ma le ma fan fa mo Brisbane ali we going to tau pa utimu le so lo sifuri lo malunga ma fan fa mo wina mo Brisbane le so sifuri valu lona ma walalo Perth Australia ma ya to nei tai au iba fa simaru lu tele le tai au we going to tau fa mo wina mo Perth Australia fa solon awa ora tau lang le leni so taimi lo sifuri tolo malunga na le vela fa mo wina mo Perth Australia ile amatanga nei fo e fa yaso fo Se mal talo no fanga fa salonga radio Samoa tama ki makaura wa Kilani fa va ti fafo ma na ile susulu mai le lar nei time le tai a ole marulu badolo ile marulu nei vanga le tai au to ma winga lang le tau le so se vanga na le tu ma tu fanga paroa pa waina I wanga ba mai le fo yaso ange mari mar savidi mai sauti se sa spurvar Baurunga maru le maru le fa mawina mo au Kilani le so tai au pe au lia lang le tau tu sa le maru ne ma tai au se ful valu lo na mawalunga na vai tu atu la so lulu astofias Borrelia sto na ya sa la lang le tau ma nei fo le tau te no for se ful valu mata tu la stofis ful wiba pa ngau las faleles ful wiba ma ngai ma fana e o la fo ile sto nai ya asas ful valu ringa lo se ful valu ama ful wiba le no fo ile le maru le ea ia mo tātou ia Kilani sekia ia ole vainga la tamale na la vai tau ile nei foi vainga ole tai au le tau mo le Samoa ina ua se furu tolu le wate ai nei le tu la balu a faina misia tātou tala mai Samoa la matanga nei foi vai aso awol popole to fa sala wina mo ai pa tale tu la se furu male luona o le so male fitu le po ana nei a tātou tala na mai Samoa la matanga nei foi vai aso le na ua
manino tulango e fofanga foi le tu malo sa fatalua ia mo le latu sui pule e le ofia tu tonu le whainga malo foi al fast ia o nei vaenga na manino foi le nei foi tai au fau ia mal telo nei vaenga per fai no mai le tai au ia wal sil fila tino le am tanga nei vai so ta tu ia le tu mo le radio samo e na was foot follow wa tani le tu la valu so mai lau mai mo la fa fonga ta to mo fa samo le am tanga nei foi vai so E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ia tutu foi o le savili. A whatau mua I le matangi se wholaunga I le vasa, alona winga, o le a iwi foi iwi matangi le au tawalo. Ia tutu foi o le savili, alona winga, aua ni wha vai. A e tawalo malosi le vaa nga I le matangi. O se isi whao puina o lea langa upu e wapea, ia whaatutu mai foe ina ia whaia ina le matangi. O ni upu whaalualu nei upu. O upu e tōma tawai le ola tawivi ma le ola finau. E eile ele ngā uta o le whaasale anga sa sewai le tufunga. Ai te I walongo ane lona soa seu whapea o a ana lai whafasi le tumalo. Na tuu le seunga, a e anga loa le tufunga e whafasi le fili. Na liliu watu lona soa seu o le ato e foi. Masalo na fua o le a sola ese. A e whapea atu le tufunga sole e sa le foi. Le nai ngoa I lava le nālau ele, o sa le foi. O upu e whaamatala le winga sa ili malo. E mai tau atu wa whengai tantou mamatangi vale ona o tangata tau whai mai. Ona o lo tantou sa ili malo. Walea I lava se I seu le manu a tanga I le ngalu. O whaiwa ai malo a o whaiwa ai to ilalo. O le melea. Ia tutu foi o le savili. Ia manuia lau whaasonga o le nei aso. Stay my darling, so far. Dini leo tiele hanoi. Le ngalo na wani pa filo. De malatu ala umasan. Tele le pama jani jani to far. De ala pele tatasi. Say my darling, don't cry. Dini leo tiele hanoi.
Mai pea I the radio kasi lima I wakolu amo E ai se isi o le tau ainga I whaapea sona leo Pe whaapea foi Whaamata e avea le tale I ma le tale maasani e tau fia ai lātou ma le whai o lātou mea maasani ai E tatau ona lātou e whai suenga o le tale a ngā I le coughtest.co.nz Paile suenga o le tale, ma whailo le fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talawai, e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Tātou te mana na o umalawa I a sa o le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sa o loa tau whaonga. O le nā wai o lima, sa Eliane I Auckland Council Recyclables, Tāmaki, Tūriki, All Together, Auckland. Au ki lani I saute, o sa ili se sa mo oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale tāwale wha moe moe. O tele tāwale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se tāwale talawhia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga tawhailangi enterprisecars.co.nz pe wala au mai I le oval selau 5 Enterprise Motor Group manukau sa ili, filifili ma ave loa lau tāwani. Ashik Homes Limited. Wala taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. Ashik Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu o Waluli Maiva.
o lua tasi, lua fitu, o valurima iwa. A Chic Homes Limited. A mataile a so, mo se tae au manuia. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Away, Lord,
mayonga lufao aliao ali umafinga taolea fatali temule nusa babau ia mangalo ile salati ngila na wafio ngaile kaisaya ola tamana fafola. All time already Samoa no to lose for $50 tale ole tulaiva o asonga fu wa yesterday tasi ola mo level all tano pokala me manual time tale no twai le mtanga bengo le leo ole fenga folta mali ole tenu le fenga satini to barvansi ki a shiolo fa mafonga le fenga komsina ba mtanga benga fa ailo vaenga umala ba ta ua mo tato ai maisela ba le saunga le mole nga telu wala wala tono ainga ia maso se vaenga ya au e every weekend or saunga le mua awol pisafua awol misafua o ka fa fama relax o mol pisio baso ya malo se fo ni lo fo sa tini to mal le ta ao so i fo mo lo suga ta vai le nei ta ao ile ava fo i vale fa lo fa fe lo e twai ile tatu o tunu pele le nei ta ao mo me tatu fa sala lo mo tatu por kalami malo se fo mo ni malo ta wata fa ya maru rule o sa wata vai sa ole le sa no ngara nei ta ao ya le ta matala nei ta wa vatu na fasipisi o to wana fi fo i ki nga wila ia fo mo mo West Auckland no fa solo mai Central Auckland na sona fi a tupara ya o le sile vaenga ele o mapu nga luenga mtanga luenga le lo fa yel te mile nei a ile tam fo yele ti nei le to nga soli tu la fo no fo ile lo fa ia e nisi fo yo alo mafana walo po monita vai lo afia i malum fana wala tunu i vaenga nei ele nga se ko kasi pe fa pe tasi se atunu le ai o le sila le vaenga o lo fa ia nga luenga su e la to nei ia ai fa salaina ona nei se nga tu la fo no o le fa tu nga le vai ale an tanga luenga le lo tatu tunu si mo mai lo sa nga le mu ma o wana e fai se ngai ngai lunga lo wita e so ai ngai skame ki to lo fa fonga le tunu mai no ia o tu la fo ai la fo penga lunga e li mita mai ta un tanga lunga le lo la to te fatina ino nga lunga mo sa ngole mo le tunu la te fa mon mo malo fa tai le ma ua fo e mtanga lunga le na fai si pisi ba nga le pule le ola e le o mautino le po ama fu anga e fo nga lo afia manai alo tala fo ile fa bla vea ele o misi le vai aso ele ta fautuanga lo avel tato butunu ona o se fa fita o lo fa tupu la ia o le si vaenga pito silian ta o ta fautuanga te lo taimi a fai o ma fai ele ivas fulu iva te usanga po le ono fulu te usanga ona pule le soifua ona tato tilo le ia tato wala ma fa na right ile le ma fai ona te tali ni se o fa fita uli se fulu tolu te usanga o se tasi o tamaita ile ana pule no soifua ile weekend na utara noisi ona ainga ia ole fautuanga se la to ainga to mai se fautuanga mo la tunu o nisi o mafuanga ma o masalo miel ainga sa tala no ia o lo sa wai ne tunu le aonga puling le fa mo le tabai
O le te mana tua se tasi o vai aso. E na watu le ta fautuanga i mātua e mese fo i whanau. Whamole mole. Tātou sila mamai te tuina fo i le winga swinga o le whanau. O lo o iai te tonu a onga. A whai fautua le whanau. A whai e te sila fia o lo o whaafefe oe. O lo o sawaina oe. O lo iei ni whainga o lo o whai ate oe le ngate i lunga lo o penga te whailangi. A o le a onga. Whamole mole wata una tala noa i whai a onga. O la o whautuanga fo i a li imata mai te i whai a onga o le tātou watunu o lo o whaafonga le tātou purkalami. O tātou tino fwa. Whamole mole a whai watala noa atu le whanau i ate utou. La tau ona whaise ngai o inga vave la vaina i e fo i a ele whaafita au lila. Ma maru soi fua tawai. Mai maru soi fua e se weekend whanau noa fo i pēta maa fau. Ona iai fo i a tātou whanau i lea tau sanga le teimire nei. A le uma mauru soi fua. Mori lau tilo le tātou tunu i vaenga la vai o ngase o le maa fau. Olo iai au nanga i le ngata la vai e mitanga luenga le malo whaalapu putonga le atunu. Ia le fo i lava noa tāu tawai. E tala noa. Au se ava noa e masua mai ei masasa mai ei whaafita auli. Mau se fesoso ani mo oi. Ia am fai fo na mato apa inisi atu whaalapu putonga. Ma fai na fesoso ani mo oi whaafita aulolo e whiangai mo neiten. Mantango fiele whamanatu e whai ma whawhango fo lele o le mea o tupu ia mo le fo ia na ia fo ia fo lele ai mo le taimine nei. Tātou wa ai mo lo mana mo rio na ia lo ma whanau ma tātou mo lo mana ai. So se whawhitau le ko fo umaka kong whawhikau le lo lang. A le mea mana ia whaasoa. Lo ia la vai lātou whaasoa ia whawhitau ina ia mo fis whamama venga. So leita vai tau alo whaasoa se tasi o iaini winga fo i e le wha Britannia positive advice. O lo tau ma whai e whautua ai le o tala nora tangata fo i le uma e wailo uma lalangi lo whawhitau li ata vai. Sa o le home invasion o le ma ua tasi le vai ngai le fo whamanatu a mesia whale fo i e nei matua. Make sure local fight to Fia tele tātou e tuli te whanau e te tala whai to pe atu tu i tangata le whali. E me se fu ina i tātou te mamti nā mātutu o lo na lātou le whali. O no ole o tātou a inga ai le loka ina le whai to pe ngā kāpungi a fu le tulo le whafonga le tunu. O lo avea le ama vaenga la matia e le soi fua mara saunga le mu. O whai si to te le lātou fu le na ona tu i a waku kanga ka tala le whai to ai o so whai mai lo i tonu le a inga. O le whautuanga i o tātou ainga. A whai o lātou na i o tātou mātua mātutu e le whale, loka le lei. Ave i eise ki pe a whai o tātou whai to e loka mai te tonu boala manisi o vaenga. Ia e molo lātou saunga le mulua. E whautua ina fo i mātua e awane a vele whanau lātou tala ina le whai toa. Pe a whai lātou tile o mauti noa, le tangata o lo tutu i le whai toa. E se fo i le tāu o lo tile tino me le tātou wha malama. Whamauti noa le leipo o aire tangata le tu ma whai arui whai kilo mai whamalama e tala no i ate oi. O ina e te sila fia ai, al whautuanga la vai. A ile masangi ei, o wale tala ina le whai tito. E se le tau ura vaenga. Ro lamati ai le tele o soifua ma saunga le mu. Au le tele fo i o me to tino lo unga ui ai ta vai. Ai me se la vai la to o le whanunuanga. O loa a fia e le whala au whasai na le valia. Ai wa fia fua fuangari fai misa e se sele e tres e se sele tangata le o mai e koe fai mulmuli ange ia o te le whaafita au li wa fia le sango le mua le tunu whautuanga le atunu tātou fai tete so on tatalo fai titoa i nisi tātou te le masani ono le sango le mua whamone more Mata watu lo whengar sa tini fai si pisi te fai o leo me leo e ka whau i whalakalapua ako fai fusu angai o yo ule lima lau panga ule lima lau panga ata mai a fai ke a fai nga e alua koe leisa o panga koe fo i lei e lunga ai ngai ule vesi panga te leo whawhita uli ano tilo lea na fia i lea tunu i tātou whalekalapu o tātou pāki fo i e te tonu a inga, o pāki e whalapu putonga, o nisi o tā whaonga i e tātou pās fo i e po whale o lo ta mawhai lava manos. A o le whanau no anga tawai, o lo a fiele tele o tamaitai. I le vaenga lea, o le si vaenga o lo o iei nisi o oi wharekarapu. Ai o ma au penga. Ia whelolo i lātou ina la vele weekend tawai, o no nisi o misa ia na whai e tātou wharekarapu la o le ta uni se wharekalapu. Ai pe o le vaenga leolo iai, e te lele hawanoa, i ono tapuni ai whale nei,
pe a fai o le a fa wau i pea le la matia le saunga le mu o le tunu a fai e ke sila fia ua fai si over le tau mafo le ava malo si ua tau ne tu ua i fale nei o le fautuanga fo ia i la tau e ona fale kalapu nei ia te oe lava le malo si anga fale tu la fono e te ave se ina i la tau nei mai lo fale kalapu pe a e sila fia ua fai si o nga o te nau nau le kele o kupe le whakau e kanga ka ia le ava a fai fo e te sila fia o ngai ke ka whao au e fia siva se te mai tai po se ali se a fai mai e le ai ore le ai famono mo le tava ia o sia na mastoa o i le holo tele na bebesi ai ni jo ila to e mai se lava pe a fai o fai si tele le ava malo si o tau mafaina pa i lo sa unga le mu mai mana tua foi o ila to es humar varto sanga ila lo i foi de fatangaina mai se lava ava malo si o lo na winga ave lo fa mo lo saunga le mu o fa no nga le ita vai o lo ita mamti na match tu o lai o ku ngoi lo ma ku ko inga ta fa fi ala to na fa ina to no mi se lo fa tu no farkala ia o lo fa ia pe a si singa mtanga lo nga le ta to farkala pu i po ia mata tu la vela so tofi es for ailes to na ia awale saunga le mu le lo tele Ano, whaptailo whianga sa tini o mātango kia fo i wha manatu le nei fo i tae au, mana matanga le nei fo i wha yaso, ia mara wha moe moe a koe o e, mara wha ungan vai aso, e wha wha nei. Funga fo le lo farkaba. Fa pe no me si si lau si vale lo nga e. Fai, nga ke sa unga le mu ia, e se ta mo va gale mo le si le fior tatu te no fa mo. Alo whaptai, tu mara vao le fo i wha wha mai matua, mo le fo i tamai tila unga nei tae au, i sa unga le mu la vai lunga la wala mo nei whanau. Este ta ur vai nga le ta vai. O le saunga le mu la vai o le whanau lunga la wala. E yo wa au matua. O lau lea matafa yoi, e le mwheno atu mtanga luenga leo leo, e uli mo le whanau, ma whaia lato fuspa, o lau lea matafa yoi, ma lau tiu te tau mana whaatino ina. O moli a tātou whanau, ne nei tau whaisi malu lu o le tai au, ia e mana tua foi, o lato la e tauna le ma lato me tau mafa. O le taunga le mu o le whanau, mai isi ta meitio le aonga, e te tauna whautua ina. So 5 minute le tu o le aonga wa tauna isi tanga te whaatali ina le whanau. Ia fa mamauti nota fa mauti no fa mon mun o ka ko ke pakasi se ke o esa o le se ka va o le wa mata no fa inga ni si o o no fiu e foto ina matu a peta ia ne ia le usta ia lava vaenga e alo na fa ta ti vaenga ia o le saunga le mu o fa na vai la punga ni se por ka usanga nen ke aku ni fa mon o lo va ia pele a fia o matua o te tala no ta vai matua Samoa o lo a fia i le tūlafonu o no sa wai no whanau i tonu ai ia o te whautuanga le mo nei tai a whamunia le tū i ala me whanau i o lo ta pina atu moa o onga fo i nei yaso mana ni vai yaso whamon mon Ma lo whapte tele la o whianga santini nei fo tai a fo le lei mo le tunu le mai mo mal whafunga mai o lo i telefoni am tanga wenga le whaina bala au iai so se taimi lava e mana mea tātou le so swani Whaptai Just sure tato numero le mo wailim tanga luenga leo e aru sa war wala au le tato ofisa ai le sa ia cha e so sani ia se fabla fo se o lo tu por te mine ne o la matia le so i fu sa ngale mu me to tino lo fa le ngaina tasi o limar tato numero le e mo wailim tanga luenga leo so la se vai nga te fie tala normali potina ai le o se fa la bela fa fu se o lo tasi va tasi o valu fa iva mun ma wina la tunu e ma wa ya fo le suka ita vai io e ma wa le so sa ni mo la tunu so la se va nga ai fa mon mure e le fa vai la o nga ma la le mo tato telefoni fa mon mole alo ia matawa to ua motusia malile so tenga male fiunga sa tini nei tai au ana wa telefoni tasi ia le telefoni fa na bala wana iai so se tai me fa ona mana me so sone le leo ai se mena tu por na fia le kongi a lipoti nei tasi o lima le telefoni ia mo le so sone tanga leo mo ta top au nei fo tuanga na mai tu ala fo tanga leo ia pe ona fonga nei le fiona santini nei foi tai fo tu tomo le Samoa for lima iva tolu amo ina o tos food farm no tolo to ta le nei tu la eiva nei ma tu molina tu matila ora nei tai au ia ma lo lava ma lo le sai fai se maru tu le tai au sa le mo oi ma nei fa na ora wala tu se le mo oi fa na ma nga han
Tony Spotify o mai lunga wala nei tai au ap tavale ma lole foi ma lole sila ma lole ona sai ma le fa to toi lunga ole a wala nei foi tai au fo wa tu le wa mata la mana tele na tau ke a ko pisi sai ele a wala nei foi tai au fo ya ele leile fa to to le pe ta to ona lo tele la nei ba ngola wala ya lo tu ma ona polo ka nei foi ba ngola tai au fo Tau whiolo lo maili pisi ale mea alvaanga le na poloka I le City Bound State Highway 1. Pawanga le tuwa vatua poloka I le teleo a wala lo whaia I Papakura. City Bound State Highway 1. Ale o mai Papakura poloka. Pasi mai Papakura flow li leia. Tātou poloka lava around Mount Wellington and Annesley Penrose. Pau na vaanga le mumu mai ne vaanga le tahe au. Mana air flow o le highway lo se fulu. Na al malanga malava le lo sulu ala te vavatu le mumu mai fes poloka ai fa wa mai lo se fulu mai sifanga I sautanei la mana ya level flow around Lamby Drive le se vanga lo poloka mai ne vanga tai au fe lo mai pisi mai o sifo sfulu ono city bound around Western Springs lo fes poloka ne vanga tai au te pauna vanga le lo poloka ile nei taimi o le tai au fo ya o lunga na la wala malanga mai North Shore like titiana vanga o le city bound Northern Motorway North Shore malanga mai North Shore nga talanga o kilani se lava around Silverdale and Wairau Valley
ia mataka puna te pauna vaenga le polo kamari ne vanga le tai hao ia o lunga na la wala nei taimi o le tai hao fau avita vale o le whapuna te masani ale Radio Samoa mantara po kalame maru le tai hao saunga le mua oia lo whafoina le ta vale saunga le mua pasesio lo itono ta vale lo e whafoina mal saunga le mua ta vale umala feo iso se vanga la wala o le fe malanga ingara nei aso o lo o iyo a ao te valu mino tolo tole tale o le tula eiva Música malia, mana yesiva. Música malia, se maya night Fabi fiang on tai on Radio Samoa no moto 5 minuto lo tore tale o le tula eiva male tal jorunga lo maru le tai o le lo famala ngare le on taro matai le langi sauri mai mo taro tala fo ile kar Samoa so ase yuli malau pe mai fa fiang so so my group le tai no le tai ao ma le solo le la so no ke fa ko le malu lu le ali lo e ka ko ori e ka ko o mari lidia yering kai ao fo good morning Set
whanau o le lumanai Mo aso asau Ai ui I lea e pule oe Na whaitalia Na lea tua e sila fia o manuia Now let tua e sila fia o manuia Satanata tua I solo o leleanga A fight mama se tongiane o sauma le neo langa le taunu unga o le palapala le tuuna nau lau pele ea fai mai a sautala le tuina nau lau pele ea fai mai a sautala no alofa mo o la pele ele avese Tieta whanau o le lumanai o aso asau Ai ui I lea e pule oe I la whaitalia Now lea tua e sila fia o manuia Now lea tua e sila fia o manuia Ele avese Tieta whanau o le lumanai Mo aso asau Ai ui I lea e pule oe La whaitalia Na lea tua e sila fia o manuia Ele avese Tieta whanau o le lumanai Mo aso asau Ai ui I lea e pule oe La whaitalia Na lea tua e sila fia o manuia Taraflava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa Tasi lima I watolu a mo Samoa I amanuia lau whaafonga ma lau whaasausau O se vainga le nei telefou mōni ni tai au mai a te ro New Zealand ia wafwelo nofo tāpoi mai whaafonga mai am Wa fora fola te iulo le New Zealand First va vasa mane Wilson Peters. Ia inga whaatino lana pāti policy
e o kometi ai ona le stara to mai tsitseni ni sila mai fana na i le por kala me to pete war kiwi save i le afeta la o saonga le malo e ave ai e au fi ai fo i le for sanga marital sanga e to e fa tau mai ai le fali tupe ni sila por le Bank of New Zealand ma tu fa tasi mar fali tupe le Kiwi Bank e fa vai se fali tupe fo e pulea e le malo sa no ai le sa ningo fa to sida le no fuanga ale Trust Arena yo kilani sifole so na fisa fa ai Peters ora fa malo sia in New Zealand first on a list tara le tamai titi le time fa na mo ai mo sit sen New Zealand i le te nga tupe Kiwi Saver o se vai ngone me pe no ye fa ngoi o le Kiwi Saver generation i lalo lea i inga whaatino, o te maiti dei tōta si uma e latu te maua le awheta la mai le malo, e tu i latu te unga tupe teu lea, i le temi lawa e whanau mai ai. Wharia Peters, o le porokalame o le angaru lue whaatase, mani tāo sanga o ye nei le New Zealand first, mo le whaamalo sia le Listerina i le Kiwi Saver mo tangata whaingaruenga uma. Ma le whaatula ngana o le saonga le tangata whaingaruenga, ma le saonga le whaingaruenga, e o tu lawa ina si itia le se 4%. Sa whaelo ai fo i le patia fo fuanga le toi whata wina mai o le whalitupe ni sila mai le whalitupe Australia le National Australian Bank ma tu whata sia ma le Kiwi Bank a New Zealand ma whaavai ai se whalitupe pule le malo le ai loai o le National Bank of New Zealand. Wharia Peters o le whalitupe fo o le whata moe wha business i maa fuafoina i le tele anto le whata utawā ma whalitupe o na ina Australia o lo whata moe i New Zealand name. Ai o se vaanga tele o le tau talanga vau masa mane Winston Peters a tau lai vaanga tau whemaranga inga pensiona ma pātio i tuangai i mea peona ia wha matalai nai o la toa inga whaatino whaare kelope. Sa ia whae tio i nai pātio le Labour National Male Act e tu sai ma le maalienga o so saulotonga whaatua inga le sa sainia la domaine ma intia ma tua iai o le a tele atua i si teo re no meron tangata e malanga mai. Ma le whaatanga ino le numero e le ai se te pula otomaitia o ngā whawao malo e malanga mai e New Zealand e a ia i ngā ruenga e whai ngā ruenga ai. Sa to e whao i fo e Peters i le te o New Zealand first i se swinga e whai e le pensiona o tangata mātua New Zealand po le New Zealand super. E a whia ai le to e whao se ngana o tupe maua a e po le to i lunga le mātua e mawhai e o na maua le pensiona. O polo misi le pātia le national e whaasai e whaamasino whaamasnonga mai le tilo ini tusi o ni whaamauninga o winga le lei mo tanga tsuri tu la fono i a mionga whaungari. E ulava o ni tusi mo winga le lei e mo whai lava no foina i whaamasnonga. Ai a whai anto e whiriwhiria le whainga malo le tusanga nei o fuafuanga le national o le asuia tu la fono. Ina ia le mo whai e whaamasino na toi tilo i nei tusi tā sanga. Wharia le pāremia tu sinave maulo mo tō tua Christopher Luxon o le mawhauwhauino ni tā sanga o se matua tā uvale a lava. Sa e tā wai i le eise tangata sori tu la fono ini a mionga whaarungari o se tangata e eise winga le lei. Mai le eise whinonga i ai. Wharia Luxon e le eise tangata e a fia ne sori tu la fono i katau na sauwha i tono le port whaamasino. Ma whaalongo i le wala sa whao ese nā i nei tangata sori tu la fono lo lato ta uma maluina. Ona tala whea ngai ona ave i eise wha tu mao sona wha salanga. Talu wai ono se tusi tau le leia mai se urua onga, ai po se whaia onga o tālonga momoa. Ai e tāo foi, i le kea po oio stangata ta alo awhereti le lei. I le kea foi pe fia sau pule lo taunu atu, i le wharwhengaruanga i temitonu. A wale tangata e a fia fua nei so tu la fono e sao wha i le tonu le potu whaamasino, o wha ai loa i nā lo winga tonu. Whaalia le suiso upo whaamasnonga le National Paul Goldsmith wa masani ai o tangata so tu la fono e masani o na ave ieri whaamuamoa na ilo tangata e a fia i whaatu vivesi i a mionga whaarungari. Sa fora folaina e naso na nawhia whaatonu au le whaalaba mutonga so i fōmaroloina le rolangi le World Health Organization po le WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus i le pipisi o le whaamai o le Ebola i Congo ma Uganda. O se atungalunga whaananati o so i fōmaroloina whaavao malo. Ina ua maua le silia ma le tolu se lau mata upotanga te masalomia ua awhia ai, ma le vausfluvalu ola ua whanoai. Ina na tu singa i lunga le upenga tusi inga le exa tusi ai le whaalapatonga, o le apipisi le au siai vaenga e tau si o whaatinonga whaananati, o whaamai pipisi e pe o le pipisi o le COVID-19 sumariva.
ma fautua ina i le aua nei te punia tua o I whaava malo. O le wha mai o le I bola e maurunga tele le whaingofia o na pipisi, I le mawhaine o na pisi e te walatu I swa vai mai le tino e peo pua inga, toto, ai po sua o I teimi o feu so inga whaunga li. Whaari ai e pūlenga o soi fua malo roina, o le pipisi o le I bola o iei nea mafua mai le virase o le pandi bugio. O se aunga e sea o na tupu mai I le wha mai o le I bola. To le eise wha mauni ngoni fofo, ai po ni vai la au, e tonga fiti ai. Ia tāro tālonga o se kulupu whapaanga se vaenga o tama mōmore o Blacks o tāula ia whaawawa na whaatamo ina lau laka pia na mana Pasifika te tonu e mawhai ana to e whaatūlanga le au laka pia le o mautonu I se au e mawhai lava o na tūto tasi ma whaatau tawā ili sampini. O le kana loa rugby o lo tamu whai ngāru rue mare pūlenga o iei nea na mana Pasifika. Le Pacifica Medical Association por PMA mo le fato wino le seno le super la Pia Pacifica e tu sa le lominga le New Zealand Herald sa for le ba sin tawai o le awala fato ape le fa ungo le tamarsango fa nei se vanga na o ye se grupo fo sa uni to wa vel se full miliona tara le to sanga o tupe e fato mo e le au e pe ona fa vaina ma se sini au tu e fa vai se au lo Pia fa professor fa masu tanga Pacifica e talonga ke lope. O le kulupo sui mōmore o Blacks, Jerome Kaino, Joe Rokosoko, John Afoa, Anthony Tuitavake, Pina Tinga, ma Sam Tuitapo. O lo latu langalango ina, le kanaloa rugby. O le sui mōmore o le kapi whawa malo tamata I Samoa, Tracy Atinga, o lo avea mo o se silo le kanaloa rugby. Wa ia whari ai, o nei sui mōmore o Blacks, e tofu mare to mai mata ina la tu te o maia ya Kaino Maroko Soko o lo ave ma fa ya o ngai kalapu ya pa e farani a tingo lo ngalu se pule mo le atina ino tamata alo Edinburgh ma tu po o lo fa mo tu Britania ma fa te mo e lana la company mo tamata alo le tau la ia tamata alo Pacifica fa se atu e ta alo I le tu ma tu o le hemisphere. Ina mai ai ona ulua I fite ia I mawhainga tai pāti uma, ai wari putia nei ele solonga le leo ni tananoanga ma le PMA, I se tālasanga wo I teime whāto ai ai I le raka pini sila. So se malienga I ai mana o mia lava, le langolanga le PMA, ma le asosio tangata alo raka pini sila, ma ua mana o mia I le vave no sei nia, ona o le vave mai o le teime whāta plaa. Ele mai ai o le whorntanga wha le tausanga le raka pini sila I Wellington I tawa nei, sa whaadi ai le te whono le whono whaatono le raka pia New Zealand David Kirk o lo iani company investi o lo tō sina le moana Pasifika ai nā te lei whaeloina po ai nei company. I o tālonga le super raka pia Pasifika I whaenga le vāso forsa mana maro le Reds mo le iwa sufa whatinga ina le Hurricanes le Blues fasil fitu lufurfa I se te mō I le ono tau sanga o le whato ai le polonga o le awa Wellington I le Blues I lo latu lava malai Eden Park. Featuring draw fire in the Warriors, Tosu Lima, the Limas for the fitting, ma le Chiefs, sa mano malo le Highlanders, fasu luas from the lua. O le teine talo sa mo kiwi la lo rupi toi ele fa mutalina lona teimi ile rakapi ele temine. Ina usauni toi no se va rakapi le masina fo. O le afsu ya e toi ele toninga lanu luni mar pa ni sila monitoringa lau lo tele o le kosi luni mar pa ala o rakapi le Barbarians. Se au laka pia wha amau tue Peritania e whirwhiria mai tangata alo mai le rolangi e wala awina whaptoa. O tui tāle le atu Peritania e peona tō Sinai le ta amarasanga ri ipore rolangi le rafa mare le fururima ma tilo ade ngā solonga o i nele laka pia tamata I le atano. Sa ngā rua I whasalalongo le laka pia televisi malona whawasengana o le ta amarasanga o le laka pia tamata I le itu le rolangi ma ia maua se ofa e awa I le awa le Barbarians se ofa sa le mwhana I te ena. Sa ia whaali ai sa tautano I tamata alo laka pila au loro rangi Brian Abano Afrika Saute, Dan Carter New Zealand Brian O'Driscoll o Ireland, ma fautua inai o ia a whaiana te maua se avanoa ta lia loa mata aloain. O le ta alonga e whaia mara aua Wales I la solusu fito uni le Malaya Alliance Stadium, Twickenham, leo fia le varsu ma le lua afe o tangata. O le tālonga mulimuli e tui sa ta alo le Black Ferns and Usilo I ulaio le rafa mara lima, ma avanoa ai mo se whirwhiringa mo le tāmari sanga li proranga pi tai. Sa le whirwhiria, ma malanga ilo e Peritania ngā rua e stasio tangata whasalalau, I le lakapi, a le televisia le ABC. O le sua ngā champino le tāmari sanga o Sokari Australia, ma le Usila le A-League,
o le awhaia mai nei New Zealand mo stei momoa. O le auraka au kilani le Auckland FC, o le atari malo i le po le stona i le vaso nei, i le sua ngā Champini, i le Malaya le Mount Smart Stadium, i na wa qualifiers au pito maulu ngātu na whātulunga, i na wa mai ai ona whāte i ona whātu i lalo le Sydney FC, i le Newcastle Jets, i le tālo ngai loa i le au si i le sua ngā Champini. Sa momo atu, whātu i lalo le Auckland FC, i Adelaide, whai tasi. Tara nao na yaso, toa bea uma i lo mawhawhau, ma ia maua soa so fia. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilangungana, fitu aso le vai aso. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Oso. Sure, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. Na boi a museo so. Bag. O le Enterprise Motor Group man ka. Wa uso ia kai awangi. Le yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akure a fia wa show lau ka mai lunga lau ala. Pa o koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O feet for cover. O le lima ongo fiku Great South Road man kau. Pe vile le over se lau lima o dua konfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. Mō tā penanga o whaamoe te tele, whaafesilta ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Le Shine Dental, lau whale whainifo whaamoemoeina. Lātou te whaia fōwha tala noa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5 Great South Road Manukau, Bevili mai le 2 ono whawha, 2 ono whawha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapito. Tā lofa lava, o le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Faitauina le upo le poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanoanoanga ona o le maliu. Manatua linga Fusi and Sons malana au nanga o le a whaamama avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni 255 tolu o fitu. Se fulu malabalu le matau politisi o fata oto e faitauina I le upo le poto le nei foitai o fo. O le ua vavai e se wasa ili o ia ilona manao. E finau o ia le poto umalama. E le manao le vale I le fautauta. Wana ona ia faali o lona loto. A sau tanga sala. Wasau fatasi e fo ile ino. E sau fo'i le luma fatasi ma le amio matanga. O upo le ngutu o le tangata o vai loto ia. O le puno o le poto o le alia ola la valea. E le ona au ma le tangata ngasala ina ia whaia ina le whamasinonga le o hame tonu. E o atulau ngutu o le vale I le misa. Ua wala au fo'i lona ngutu I tā. O le ngutu o le vale whano ai o ia. O na lau ngutu foi, o le mai lei lea o lona ola. O upu a le whatua upua e tusa ia ma mea suomalie, ua o ifo I te tonu lava le manapa. O le ua pa ie fo I lana ngaruenga, la te uso ma le na te wha mau mea. O le swafa o le li I o le olo malosi lea,
E sola atu iai le wa meo tonu, ona sawa i lea o ia. Ole olo hole bau oa, o lona olo malo silea, e pei o le pāma walunga fo i lona lava manatu. E mua mua na wha maurunga o le loto le tangata, i le mala ia o ia. Ai mua mua le wha maulalo, i le mamalu. O le na tali atu i le upu a o le i whalongo iai, e whailea mona palea, ma mea e wha maina ai o ia. O le loto le tangata, na te wha to ai lona mai. A o le loto wha noa noa, o ai se na te lava o na sai. O le loto o le ua mafau fau, na te maua le poto. O ta linga foi o le ua poto, e sa ili ia i le poto. O le mea alofa le tangata e whalau te leina i se ala mona, e taita ina e foi o ia i luma o ali i. E tonu le ua mua mua i lana whinaunga, ai sau le tasi tangata, ona su e su e lea o ia ia te ia. O le vili e uaimisa, e maa vai e foi e fita fita. O le tangata uangalanga ina lona uso, e sili o ia ona whainga tā i le olo. O misa foi o uso e tusa ia, ma wha mau wha alapa o le olo. O le fua o le ngutu o le tangata e maa ona ilona manapa, e maa ona o ie me tupu mai i ona lau ngutu. O le otima le ola, o lo i le pule le laulau whaiva ia, o e maranaa o ia i lātou te a ai lona fua. O le ua maua le avā, ua maua i ele mele lei, ua maua fu e ele lofa mai le li. E tau tala mai male ai o i le ua mativa, a o le mau oa e tali atu o ia ma le whaasia sia. O tangata ua whaiana wō, e i uina tinga ai nai o ia, a o i ele tangata alofa, e sili ona pipi i mai, i lo le uso. Ua awina atu le upu o le poto i le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whātasia o au nanga tāla whea ngai i ni tau ngofia tele. E fso soni atu ai, a o whea ngai oe ma le popole ma le wheme mea. E mori whātasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu ma le oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga, to ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai i le luas fulwalu Canning Crescent i Mangele. My
lene yo kas mutialu awal suia ngila wa le kio aeva eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa bevela Au kilani saute sa ili se Samoa oe malo ai o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale fa moi moi e tele ta vale matango fili mai ai tele le soani o lau fai ngā luenga mo oe mo se ta vale tala fia ngai su mai i le 5 Grey South Road i nei manukau asias fo i le penga ta whailangi enterprisecars.co.nz pe wala au mai i le oval selau 5 lua tolu wha Enterprise Motor Group manukau sa ili fili ma ave loa lau tawani. Ua mawhai nei o na whaata want to top up ale Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhai fo i o na lafo se leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti ma varuatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo i o na e listalai. Asisiane i le clickx.com e lafo ai sau top up a le Digicel. Pe lafo ai fo i sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti ma varuatu. Morisi whamtalanga vla au le Olua tasi 5 tolu fafa. Olua tasi 5 tolu fafa. O ti ngana unifo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iai lo nifo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi nifo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toe Toe Dental i le 2 tolu o le tuatusi tolu fitu 5 Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Dental Smile every day. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafesilta ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi, veri mai loa sa Taj Singh i le olua lua, 5 o 5 lua tolu. Olua lua, 5 o 5 lua tolu. Tasi 5 tolu amo. Radio Samoa.
Hei, juhu. Malo, favi fiaka, kolisi fafa yao ngai Samoa. Nei tempo le tai hana tau tuam hoi Radio Samoa. Malamanatu o lo o ele mafan whanau ao le tātou matai, lango maluina foi ia le tapua inga na i o tātou matua tu asen sino le tanu. E bai kai mara maru uru o kako i sa le whakore maanga i o le susuro le la le maru uru o le ea di ea. Ia, o le taurina, o le ua iei tātou, le nei vai teimi o le savalinga, o le nei foi tau sanga, o lo tātou iei nei vai aso te toi o le season o le autumn, e anganga i o i le winter, e le i o la tātou i le winter, o yuni u lai au kuso, o masina, whapitorana o le winter season at New Zealand, ai o lo tātou iei nei vai aso o lo te toi o le autumn, ia on whasolo tu lula, vai teima le maruru, but already o le ua tātou whalangoina la vale, le maruru o le tau, ne vai taimi, ia e mana ia pe e maruru ale va vea oma le fiafi. Ia e pe o le mana ia e o lo na suru mai le la, ia o mawhana whanai fo i le ea, bi ia le lofo le tua. Ia, ma lor folau manuia le atino, tātu iei fo i le masina lona lima, toi lua vai aso me le toi, tātu wanga te fo i le masina o le afon te usanga. Ia, o le vavena o le savalinga o le lua whilua ono le o tātu iei nei, ma lo fa tai le tino nei matua fo isa pisia le tai ao ta pena nei ta miti fo ile aonga ma lo le on sai o fa mnatu masani le Radio Samoa o lau fa putunga o na mo le mana i o lo taimi o lo malosi o tupe ma me uma lava malo on sai ele fia boy ma le manili le tai ao ia o me uma na te fa putu o ma fa moi e manuia nei fa na mo tai ao ia o le mena fa malosi au lava le tara bukalame a wane o tātou whawaiwai o fo i le whakuku o le maarili marwhia moi. Ia, on sa e ta pena nei whanau le aonga nei fo i vai taimi. O le o tātou angatu le whainga pālota New Zealand o toi ono masina o le aso fitu o Novema o le whainga pālota na New Zealand i nei vaenga tā ua i le leile malamalama o lo tele na whasoa mai le tele o suifai pule fo o tātou malo i New Zealand nei o lo o mawabano i lunga tātou porkalame maru o le tahe au. O lo whamanatu i ei swinga o le whainga pālota te usangara nei e ao o na sirifia ma whamanatu i le atano o swinga o le taimi e te taun areas tala ima le taimi e whailau pālota a telea in whainga pālota i te usanga mo vai. Sa iei lava no e whailavana areas tala pe tue vai aso o le whainga pālota. Ia ona mwhaialena areas tala mwhailau pālota. Taimi nei e iei swinga e te taun areas tala at least pe lua pe tolu vai aso ai le i o le whainga pālota a o le taimi na ai le whaila restala mo le pālota, lo nuinga o le whaina e pālota, le tausangara nei. A le whaina e pālota, o le wha le oina, lawa i ata tau. Ia po ai le sui whai pule, a wai fwoi le pāti. E whaina e pālota, ia iso o vainga tā ui alo whangwhang pēr. Le tāra pokalame, tā ualo a whai o lau restala. Ia mo le whainga pālota, a wha pe fo i o oelea na leilu suafa, already leilu suafa i tono lola pālota, ai o sui lau tuatusi. Tasi foi lana vaenga tauona longo le mtanga renga whainga pālota New Zealand. O oe wasi ui tuatu si lona renga e whaina awe lau tuatu si fau na mo iai. Ina ia senta tuai lau pepa pālota. I tuatu si fau wa a leswia. Lona renga lai aru lau pepa pālota i o tuatu si tuai. Ia ngā o maila laso whainga pālota o le whaina. Maua ma le whaina pālota a la wai ata taude na i lalo whainga malo whatem karasilo i nei. I New Zealand ma le tele o malo lo langi e fui tātou Samoa. I orfa leo le i ata tau o tangata. Po ai le fai pule e faina tule mai lona tu malo a o foi fa ale party e tule mai e fainga manu malo e fainga pālota foi o nei tau sanga pe a li atu la so fito November so ne vaanga na e le fa mana tule tino ta o telena a utangia nei vaanga na mosta ia le tulanga le alo tu tatu mo fainga pālota New Zealand tele foi ana vaenga o lo o ruruina foi fainga malo ne vai taimi o te lo pertania le si to no lo te fala no atu ia wole mauto no foi le to no ia le te ingal fainga malo lo ia nei ia ai ele o mauti no le leipo on fai ona suia pe faise swinga le to no ele vote ia por palota o lato party il lato palmiolo ia nei. Ia o le tūlanga nao e fwoi atu no lau langi o whaale pisa mai i Israelu ma Amerika ma le Strait of Hormuz o il vaenga le vevesi mai i Iran ma nātu o kaure pisa mai ngai vai kaim. Ia la e kaunkaar kako pengsi
o tau le pisa mai a o ina le na mafua en tango tal pensini ai se I vai pepo ani se vai nga wa te lo alai o sa al malanga president o America o China ia atala no ia China ma America ia o atu no pitusili na maro losima te tele lalangi ia olo o vai o mai isia tu no uma ia o te ropo ani vai nga sa atala no ina le fontanga sa fiel na vai aso ma vai ai taru ti tilo pe iai walanga o le pe o kaufile mo maringi kai o le lopo la me o e pole me o kakala mai straight of Hormuz pole me o la tapunia ia o le a kaun kai mal pensingi mo tatu le nei foi vai taimi te le lo si banga lai o Australia ma Amerika vai si banga lo langi po a la to pensini o ka ko New Zealand o le a ka kilo le ko ka la mo basene ile 91 a ka ko ngo fi a o an ka ngo fi pensingi pe o so ngo fu e ma so kofi o so na te lo ta ngo fi pensini ia wa mo mai le te lo le ta vasolen te atu nei lua ta lai va lua e NPD le sa tau fi ai fa so mai le ko ka la ma ngai seng ia ai kwa ka nga tau fu mo ta tau tara non fenga pa lo tau le sa tau fa ai lo atu le por kala me nei le tai au o nei vai nga o mon na for sia le te tai o le New Zealand First o le min staff o na vai fa for New Zealand ba va sa mare Winston Peters le conference le na fai o le pitonu le sifo kilani ila so nafi o te loe lua vaenga taua sanga ia ile sa no ngam fai loe le fionga le Minster ia porta tai for le New Zealand First ba va samane Winston Peters o vaenga o lo fo ila tu party campaign e mo fenga palo tole la sofito November o le mua o le o komekile on to mai pepe uma fan now citizeni I tono New Zealand o ko me kionga mawale afeta la ilalo le Kiwi Saver generation por kala me al malo ala le New Zealand First so o se tasi o vaenga o lo of sini el termine ni si fo poto da il tama ainga tono New Zealand economists I tono New Zealand ma le si vaenga e lua o le toe fata wina mai o le BNZ o te vavai atu le iwa salawi iwa suma le lua len fata o SA New Zealand le BNZ ia o maltemine nei o le o toe fuafua ia vavasamane Winston Peters toe fata o le BNZ ia ona faile o le merge le pe tu fata simba le Kiwi Bank ia ona mawaile o le faltupe the National Bank of New Zealand o fuafanga umba ia le o lo o ta o le temine nei ia wa umon failo ele fionga ile tai o New Zealand First por min stal vai fa for New Zealand ba pa semana Winston Peters il te lo atu fa monga male tupe fa alwai fitu te simale 5 biliona tala al facilite le la na le facilite le economist ilo titilo mala fa ta watu o fea e au mai e tupe fa tino ai le fa moi le wo fa iloina e ba pa semana Winston Peters male New Zealand First ia te manto fo io baba semana Winston Peters le tanga tai e ata mai e te le utanga fo ile ma lo loto tofa e na te Silvia I waile ke fa ilo ia vaenga nalan fa ilo wa lai na te Silvia e ia vaenga tu pe fai ona fa tino ai ia tu langa le o ia folanga o mai lua le na fa ilo mai la son na fifa mai le par mio New Zealand ia le tai for National Party tu si nave mauru mo tu Christopher Luxon o vaenga o mai o folfola Winston Peters e pe ia foringa mai e o fatasi ma me la mana o le Labour Party ma le Green Party pe fu atu le lua le na fa ilo mai la so nafi o le tatonga le al parmio New Zealand tu si nave mauru mo tu Christopher Luxon tu sa le leia le mele finangalo e ba sa mane Winston Peters ma me la na o le Labour Party ma le Green Party ina ia whātau wina mora whainga pālota le lo manei masina November. Ia, o nei vaenga le leil tu atu yo o tafa e te sile fia le lei foi ia a o na whailau pālota foi lea. Ia po o wheanga e lau pālota wa matua foi o whainga pālota e lalo vaenga whātemu karasi. O le pule ma le ia te tau o tangata e whaatino ilana ia pālota e le pule akua o pāloka oi. Ia e le o foi le malosi o el pālota hau. Ia le mwhaifunga o lo aku po ele ke pāloka e whapena foi lau le sile fia. Po ke paloka iai ai o fainga na whaatemu karasi e aon tātou te pena iai ma tilo iai ia mor fainga palota nei foi tausanga o ia palota ina sui tono le palemene a New Zealand ma so se maloa o oe ma o tātou o mo tangata le whaina palota so kere ke lalo sao ia ma le tātou leo e whaina whaatino
Ia mo vainga mana pe ona tatu ta pena mer fenga palota. Luga fe lua se fulu maleono. Jois fu Fabio Jolo John Talo le ole Jula se fulu, te pa una minuto lo tol po kala me maro le taia on Radio Samoa le matanga. Leva yaso mo futbol yo so me on tara fola mo lua fe lua su maleono. Jois wina ma nei ale on pese ale tia ma asoleanga mo oil nei foi taia. Tala
Whakawhiwhia o le tai ao le Radio Samoa. Ina mo toi wa minuto lo tōra tālo le tūla se furu tō pauna minuto le maru le tai ao lo te toi a pisila tala le misipati fumai lo fatu siana whanau. Tama ia Greasy misipati, wala pele ia Mose misipati. Ia lau toi malangatu le nei tai ao lo le wangwhaka ni mai ia tina ia pisila mai i o i le mana wa lele. Ia o leo te wawai atu whai mai le sunga ia oile tau le lei ma mea whai mai ka lafi kuiwa le kaua le pengsingi nei o i Melpongi. So, kwa le lei fwoi o kowari e sa ori. Ia la mai la kaunga o fia di o pengsingi di le vai ngana leo kako le makua i ave ngā popomba ma wharmene i ngai li. Okay. So, alo whanga ia le pokalame mo oe o whela wai whaafonga ma nei temo le taia mai lo le tara whatu whare nei fwoi taia. Le whea ngai ngā le tau sala wa se en mo au ilana pe a sila wha a pepe mai o mata. A wha ata whai a wanga e peini me au lalanga e te ngau iai o whatu o tama. Savini i mamala o au moe ngā tama lota loto e via Havana. Tomai a le au afa o malama i anganga e momoli ai lota ngā lala. Oi oi awe lata pele pele. Ole alo famoni lefta ole talale asosi vale loto vale ota nafta eta fe tumai se au manga ela e ibanga ngana tata soai atu basa se tau tai mata palau lana ba ele fau sala atu mua e fai aile aleana le fea ngai ngale tau sala wani aina fa alala esa sala fa apua o le fasa le ki o malama sao ai le fata utala e su ena tonu ai lo ufi mata oi oi awela ta pele pele ole alo famoni lefta ole kalale asosi vale loto vale ota nafta eta fe oia ue funa la upele au mai aso alofa seinga se
ngai ngale tau sala mai le punia la va ya sa mola tunu pele ya mai la ia lo ao abatu no lima ta wo fa to fa mo le fo ia so fu o le tama ro tai o le da mo le amatanga nei vai ia so fa te tele la vai la talo mo la tampo inga le fo tai ao fo to fa sala wina on ta tu tar fo le sunga se yuli mo la pe anta le se fulu mar pokala me fifia ma sunga te fa na tu te tia te me le to o le nei ta mai meni ria la va le ia so God bless to fa se inga le nei telefon mo ni tai au mai a te New Zealand ia wa fwelo no fota poi mai fa funga mai am wa for follow le te yulo le New Zealand first va vasa mane Wilson Peters ia inga fatino na party policy e o committee ai na le stara to mai sit in New Zealand mai fa na au il por kala me to pete war kiwi save ile afeta la o sa onga le malo aviai e au fiai foi i le for sanga maritar sanga e toe whatau mai ai le whalitupe a New Zealand po le Bank of New Zealand ma tu whaatasi mar whalitupe le Kiwi Bank e whaavai ese whalitupe fōu e pūlea e le malo sau noa i le sau ningo le whaatosida le no fuanga a le Trust Arena i au kilani sifo le asona rafi sa whaari ai Peters o le wha malo sia le New Zealand first o na le stara le tamai titi le teime whanau mai ai mōsit se ni New Zealand
I lea te ngā tupe Kiwi Saver. O se vaenga o le mea pia na ia whaingoai o le Kiwi Saver Generation. I lalo lea i inga whaatino. O te maiti dei tōta si umai lātu te maua le awheta la mai le malo. E tui a lātu te ngā tupe teu lea. I le temi lawa e whanau mai ai. Wharia Peters, o le porokalame o le angaru lue whaatase ma le tāo sanga o ye nei le New Zealand First. Mo le whaamalo si o le Listerina i le Kiwi Saver mō tangata whaingaruenga uma. Ma le whaatulangana o le saonga le tangata whaingaruenga ma le saonga le whaingaruenga. E o tu lava ina si itia le se 4%. Sa whaelo ai fōi a le pāti a fōwhanga le toi whātawina mai o le whalitupe New Zealand mai le whalitupe Australia le National Australian Bank ma le tū whātasia ma le Kiwi Bank a New Zealand. Ma whaavai ai se whalitupe pūle a le malo o le ailoai o le National Bank of New Zealand. Wharia Peters, o le whalitupe fōu o le a whātamoe whāpisnisi ma fōwhoina i le tele atu o le whātautawā ma whalitupe o neina Australia o lo whātamoe i New Zealand name. Ai o se vaenga tele o le tau talanga vau masa mane Winston Peters a tau lai vaenga tau whemaranga inga pensiona ma pāti o i tuangai i mea peona ia wha matalai nai o la toa inga whaatino whaare kelope. Sa ia whae tio i nai pāti le Labour National Male Act e tu sai male maalienga o so saolotonga whaatu inga le sa sainia la domaine ma intia ma tua iai o le a tele atua i si tio le numero tangata e malanga mai. Ma le whātangai no le numero e le ese te pula otomaitia o ngā whawau malo e malanga mai e New Zealand e a ia i ngā ruenga e whai ngā ruenga ai. Sa to e whao i fo e Peters i le te o le New Zealand First i se swinga e whai le pensiona o tangata mātua New Zealand po le New Zealand Super. E a whia e le to e whao se ngana o tupe maua a e po le tō ilunga le mātua e mawhai o na maua le pensiona. O polo misi le pati le national e whaasai e whaamasino whaamasnonga mai le tilo ini tusi o ni whaamauninga o winga le lei mo tanga tsuri tula whono i a mionga whaungari. E u lava o ni tusi mo winga le lei e mo whai lava no whoina i whaamasnonga. Ai a whai anto e whiriwhiria le whainga malo le tusinga nei o fuafuanga le national o le asui e tula whono. Ina ia le mo whai e whaamasino na toi tilo i nei tusi tā sanga. Wharia le pāremia tu sinave maulo mo tō tua Christopher Luxon. O le mawhauwhauino ni tā sanga o se matua tā uvale lava. Sa e tā wai i le eise tangata sori tula whono ini a mionga whaarungari. O se tangata e eise winga le lei. Mai le eise whinonga i ai. Wharia Luxon, e le eise tangata e a fia ne sori tula whono i katau na sa wha i tono le port whaamasino. Ma whaalongo i le wala sa whao ese nā i nei tangata sori tula whono lo lato ta uma maluina. Ona tāla whea ngai ona awe i eise wha tū mao sona whaasalanga. Talu wai ono se tusi tau le leia mai se urua onga, ai po se whaia onga o tālonga momoa. Vai e tā o foi, i le kea po oio stangata ta alo awhare le lei. I le kea foi pe fia sau pule lo taunu atu, i le whawhingaruanga i temi tonu. A wale tangata e a fia fua nei so tula whono e sao wha i le tonu le potu whaamasino, o wha ai loa i nā lo winga tonu. Whaalia le suiso upo whaamasnonga le National Paul Goldsmith wa masani ai o tangata so tula whono e masani o na ave ieri whaamuamoa nei lo tangata e a fia i whaatu vivesi i a mionga whaarungari. Sa fōra whalaina e lanso na nawhia whaatonu au le whaalaba mutonga so i whomaroloina le rolangi le World Health Organization po le WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus i le pipisi o le whaamai o le Ebola i Congo ma Uganda. O se atungalunga whaananatio so i whomaroloina whaavau malo. Ina ua maua le silia ma le tolu se lau mata upotanga te masalomia ua awhiai ma le valsfluvalu ola ua whanuai. Ina na tu singa i lunga leo penga tusia inga le exa tusia e whaalabatonga o lea pipisi leo au siai vaenga e tau sisia o whaatinonga whaananati o whaamai pipisi e pia o le pipisi o le COVID sumariva ma whautua ina i le awane i te punia tua o i whaavau malo. O le whaamai o le Ebola e maurunga tele le whaingofia o na pipisi i le mawhaine o na pisi e tau latu i suavai mai le tino e peo pua inga, toto, ai po sua ori i teimi o feu so inga whaungali. Whaari ai e pūlenga o so i fua maroloina, o le pipisi o le Ebola o iei nea mafua mai le virase o le pandi bugio. O se aunga e sea o na tupu mai i le whaamai o le Ebola. To le eise whaamau ni ngoni fofo, ai po ni vai la au, e tonga whiti ai.
Ia taro talonga o se kulupu whapaanga se vaenga o tama mōmore o Blacks o tāula ia whaawango na whaatamoina lau laka pia na Pasifika te tonu. E mawhai ana to e whaatūlanga le au laka pia ele o mautonu I se au e mawhai lava. O na tūto tasi ma whaatau te wā. It is Sampini. O le kana loa rugby, o lo tamu whai ngā ruru e mare pūlenga o iei nea na moana Pasifika. Le Pacifica Medical Association, po le PMA, mo le whaatawina le seno le supalaka pia Pasifika, e tusa mare lo minga le New Zealand Herald. Sa forfolai le masinta wai, o le au le whaata ape le whaaiunga le taamarisanga o whaasolo nei, se I vanga nā. O iei se kurupu fau e sau ni tau avele se 4 miliona tara le tausanga o tupe, e whaata moe ai le au. E pe ona whaawaina, ma se sini au tu e whaawai se au laka pia wha professor e whai masui o tangata Pasifika I tālonga le kelope. O le kulupo sui mo o Blacks, Jerome Kaino, Joe Rokosoko, John Afoa, Anthony Tuitavake, Pina Tinga, ma Sam Tuitapo. O lo latu langalangoina, le kanalo rugby. O le sui mo o le kapi whawa malo tamata I Samoa, Tracy Atinga, o lo avea mo o se sido le kanalo rugby. Wa ia whari ai, o nei sui mo o Blacks, e tofu mare to mai mata ina la tu te omaia ya Kaino ma Rokosoko o lo ave ma faya o ngai kalapu ya pa e farani a tingo lo ngalua se pule mo le atina ino tamata alo Edinburgh ma tui pupo o lo fa mo tui Peritania ma fa te mo e lana la company mo tamata alo le taula I tamata alo Pasifika fa se atu e ta alo I le tu ma tu o le hemisphere Ina mai ai ona ulua I fite ia I mawhainga tai pāti uma, ai wari putia nei ele solonga le leo ni tana noanga ma le PMA, I se tāla sanga wo I teime whāto ai ai I le raka pini sila. So se malienga I ai mana o mia lava le langolanga le PMA, ma le asosio tangata alo raka pini sila, ma ua mana o mia I le vave no sei nia ona o le vave mai o le teime whāta plaa. E le mai ai o le whorntanga wha le tausanga le raka pini sila Wellington I tawa nei, sa whaadi ai le te whono le whono whaatonu le raka pia New Zealand David Kirk, o lo I aini company ni vesi o lo tō sina le moana Pasifika, ai nā te lei whaeloina po ai nei company. I o tālonga le supara kapi Pasifika, I whaenga le vāso forsa manu maro le Reds, mo le iwa sufa, whaatinga aina le Hurricanes, le Blues, whaasil fitu lufurfa, I se te mua mua I ono tau sanga o le whato ai le polonga o le awa Wellington I le Blues, I lo latu lava malai Eden Park. Featuring draw fire in the Warriors, Tosu Lima le Limas for the 15, ma le Chiefs, sa manu malo le Highlanders, fasu luas from le lua. O le teine talo sa mo kiwi la lo rupi toi ele I wha amutalina lona teimi I le rakapi ele teimi nei. Ina usauni e toi noa on se wa rakapi le masina fau. O le afsuia e toi ele toninga lanyu luni ma le pai New Zealand mone toninga lau lo tele, o le kosi luni ma le pai ala o rakapi le Barbarians. Se au laka pia wha amautu e Peritania e whirwhiria mai tangata alo mai le rolangi e wala awina whaaptoa. O tui tale le atu e Peritania e peona tō Sinai e le taamarasanga o le ipo le rolangi le rafa mare le fururima, ma tilu a le ngā solonga o i nele laka pia tamata I le atanu. Sa ngā rua I whaasalalonga le laka pia televisi malona whaasengana o le taamarasanga o le laka pia tamata I le itu le rolangi, ma ia maua se ofa e awa I le awa le Barbarians, se ofa sa le mwhana I te ena. Sa ia whaali ai sa tautano I tamata alo laka pila au loro rangi Brian Abano Afrika Saute, Dan Kato New Zealand Brian O'Driscoll o Iolani, ma fautua I nai o ia a whaiana te maua se avanoa, ta lia loa mata aloain. O le ta alonga e whaia mara aua Wales I le solusu fito uni le Malaya Alliance Stadium, Twickenham, leo fia le varsu ma le lua afe o tangata. O le tālonga mulimuli e tui sa ta alo le Black Ferns and Silo I ulai o le rafa mara lima, ma no ai mo se whiwhilinga mo le tāmarisanga o le proranga pe tai. Sa le whiwhilia, ma balanga I lo e Peritania ngā rua e stasio tangata whasalalau, I le lakapi a le televisia le ABC. O le sua ngā champino le tāmarisanga o sokari Australia, ma New Zealand le A-League, o le awhaia mai nei New Zealand mo ste momoa. O le rakapi au kilani le Auckland FC, o le atari malo I le po le stona I le vasone, I le sua ngā champini I le Malaya le Mount Smart Stadium, ina wo qualifiers au pito maulungato na whaatulunga, ina wo mai ai ona whaate I ona whaato I lalo le Sydney FC, I le Newcastle Jets, I le tālonga I loa I le au si le sua ngā champini. Sa mua moato, whaato I lalo le Auckland FC, I Adelaide, whai tasi. Tara nao na yaso, toa bea uma I lo mawhawhau, ma ia maua soa so fia.
sugar.